Aruba, un feliz mainta, bon bini den otro transmision bibo directo awe mainta for di Universidad di Aruba, 25 di october awe. Awe hunto cu mi colega nos ta cla pa bay brinda bo e espacio aki na mainta nan diferente, dushi, positivo y alegre aki nan for di Universidad di Aruba. Un feliz mainta, Ivan. Feliz mainta, Xiomara. Den nomber di Smith Dollars Coffee, nos kier brinda hunto cu bo, deseando un feliz diarazon mainta. Na cada un di boso cu ta cumpliendo un aña mas di bida, we, sigur, sigur, nos palabra di felicitacion y cu Dios drama e bendicion pa cumpli hopi mas aña di bida y, importante, e salud. Papiando Claro di cu si. Salud, nos kier manda un pronto recuperacion pa un gran amigo di nos, cu ta George Winterdal. Tio Josh, den camber 465. 465, bo ta abo kier bay bishita Josh, mi kier sa mañana e bishita. Bay bishita Josh, nos ta spera cu bo cura trobe, speed recovery, pasobra nos kier wak bo mas biaha den nos mainta tambe. Pero papiando di esey tambe, awe ta nos ta uni nos mes den campaña di FADA, nos sa cu siman aki ta siman di locura, anto awe ta pidi tur hende pa bisti algo berde, pasobra esey nan ta conecta cu salud mental, cu ta hopi importante. E luna aki tin tres, nos ta bisa, fecha cu nos ta purba di concientisa riba dje, cu nos ta bisa luna di cancer, luna di adulto mayor y salud mental. Anto awe ta e siman di locura, anto kibra siman awe nos ta kibra algo berde, pa asina bo tambe mustra cu bo ta uni na tur esnan cu ta hiba un bataya hopi fuerte di salud mental, cu ta algo hopi, pero nos ta bisa cifra nan bay hopi halto, Ivan, lamentablemente, y e data tambe baha, y esey ta mustra tambe cu nos tin cu traha duro riba esaki. Exactamente, y esaki no ta Aruba so, sino mundialmente e cifranan ta alarmante, especialmente riba e topico aki di salud mental. Si bo ta hendenan cu ta sigui noticianan internacional, bo ta mira cuanto celebridadnan ta pasando den e problema cu salud mental. No ta so, tin hopi, hopi hende cu ta pasando den esaki y mas cu claro, ta bon pa mundo pone atencion riba esaki, con nos ta bay mehora esaki. Sin embargo, ayera nos tin un noticia cu a shock nos tur, cu ta lamentablemente un prisionero hoben a pone fin na su bida y esaki naturalmente te awe, na e momento aki, the talk of the day, den sentido cu tur hende ta puntra con esey por a pasa. Bon, tin hopi pregunta tambe riba un mucha di 16 aña hinca of ya como detenido den cel y cu no ta controla e cel debidamente cada tanto ora. Esey tambe tin hopi pregunta, pero loke ta hasi nos dolo como mayor anto, e ta hecho di perde un edad asina young y na forma tambe cu el a bay no ta un forma cu nos como mayor nan kier haya noticia nan aki nan. P'esey nos ta manda palabra di forsa na mama, na famia nan, pasobra no ta algo nos ta desea un hende, di berdad. Y atrobe nos ta bisa cu Papa Dios duna descanso na e hoben aki nan. Y papiando atrobe, nos ta bay riba tema, Ivan, di salud mental. Aki nan bo ta wak netamente cu nos tin cu haci algo, nos tin cu traha riba e sistema, e forma con nos ta atende cu tur pashent cu tin di salud mental. Tin un wachtlijst, lamentablemente, no ta un secreto, te awe na Respaldo tin un wachtlijst hopi largo. Nos sa cu awendia si bo kier bay priva, e ta costa entre 175, depende cuanto bo ta bay, si ta un ora of mas, e por bay te 195 florin. Kemen no ta tur hende kisas por afford paga esaki y no ta tur hende kisas por warda riba e lista y tin hende ta wardando mas di un aña pa asina aki por haya un psicologo of un psikiatra di Respaldo. E ta algo di lamenta. Nos sa cu nan ta trahando duro pa soluciona e problema aki nan, pero en berdad nos tin cu bay cuminsa sondia posibilidad cu tur hende tin derecho na haya ayudo ora ta pasando momento dificil. Otro informacion cu nos tin pa awe ta nos tempo pa e dia di awe. Ayera nochi tabatin un disturbio cu a shock tur hende, tin hopi hende cu a lanta den marduga pasobra a dal un strena basta duro. Y esaki ta debi na henter un disturbio cu a pasa den parti noord di nos isla. Y tambe haci cu entre awe y mañan nos tambe sufri di un calor enorme. Biento lo ta hopi hopi zwak y segun pronostico cu mi por mira, den curso di mañan cu nos lo bay haya un poco yobida durante parti di mainta, sigur y awe den ora di atardi pa nochi laat. Kemen e tempo ta un disturbio cu a pasa, na e momento aki tin un orkan, Tammy. Manera ku nos a anunsiá djaluna kaba ta den desaroyo. Na e momento aki e ta di kategoria dos, no, kategoria un ainda, birando pa dos, pero despues Tammy lo pèrdè forsa. I dilanti kosta di Nicaragua tambe tin un sistema tropikal ta den desaroyo, pero aki bandanan ta tin un disturbio ku a sosodé i esei a pone ku ambos banda, di parti e banda di Venezuela plus e banda pa nort di isla, dos banda ta tin tempestad ku a pasa i ta tin aktividatnan di strena ku lamper. No ta bai kita afó ku esaki lo bai keda den kurso di dia di awe vigente pa mayan ku djaske tambe. Asina ta djis keda pendiente p'esei. Bueno, entonces nos ta kla pa kuminsá, Ivan? Nos ta kla pa kuminsá. Nos ta bai riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta 25 di òktober. Ban wak tur kiko a sosodé awe den historia. Yo me equivoqué y pagué, pero la pelota no, la pelota no se mancha. Maradona ta hunga su ultimo wega pa bida. Awe, Merka a invadí e isla di Grenada i na 1977 puertorikeñonan a sekuestrá e Estatua di Libertat na New York. Tur e storianan aki i mas riba un dia manera awe den historia. Picasso probablemente ta mas famoso pa su placa, e muhernan y fama. Pero esey no ta pakico e ta importante. E ta importante pasobra el a haci arte increibel cu realmente a transforma e siglo binti. Pablo Picasso ta nace den un pueblo den zuid di Spaña riba un dia manera awe na 1881 y a cuminsa un estilo di bida como un mucha genio y ta yega di ta como un di e artistanan mas renombra di su siglo. Cu su di diestres aña ya su talento tabata visibel, ganando un reputacion inigualabel. For di su era famoso di pintura blou, cu su di bintiseis aña e famoso obra di Dama Hoben di Avignon, y segun e añanan a pasa, un sin fin di obranan te na su morto na aña 1973. Picasso semper purbando di ta mihor, e tabata un genio capas pa crea algo di tur kos den un obra espektakular. Dos dozein di puertorikeñonan nacionalista a tuma poder di e Estatua di Libertad na New York den oranan di mainta riba un dia manera awe na 1977, demandando na e Comision di New York pa libera nan compatriotanan nacionalista Kendenan a keda detení komo prisoneronan polítiko durante e guera andando kontra kolonialismo. Riba un dia manera awe na 1983, Presidente Ronald Reagan, citando e menasa cu e regimen marxista di Granada ta representa pa e ciudadanonan Mericano den e nacion Caribeño, Reagan ta ordena e Marina Mericano pa invadi y garantisa siguridad di tur ciudadano Mericano. Tabatin na e momento ei casi mil Mericano riba e isla. Un cantidad di nan tabata studia na un scol di medicina. Den un poco mas cu un siman, nan ta baha e gobierno di Granada for di su poder. Riba un dia manera awe na 1997, den un wega di futbòl den kas di nan rivalnan di mas grandi di tur tempu, River Plate, Diego Armando Maradona ta hunga su último wega den su karera eksitoso komo futbolista profeshonal bistí den su jersey di Boca Juniors. Señoras y señores, ganó! I nan ta derotá River Plate ku e skor di 2-1. Algun dia despues, dia 30 di òktober, pa koinsidensia di su di 37 kumpleaños, Maradona definitivamente ta anunsiá su retiro. Recientemente a tuma lugar e apertura di e loket di Plan di Mayor. Plan di Mayor ta un proyecto cu a inicia y sigui conoce pasonan door di Gabinete Wever-Croes un y dos. Actualmente proceso legislativo y pasonan a wordo tuma pa mehora e seguridad y bienestar di nos muchanan aki na Aruba. Minister Rocco Chong, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes como tambe Michelle Steenvoorde-Laclé, Presidente di Comision Plan di Mayor ta elabora mas riba e apertura aki y kico esaki ta nifica pa Aruba. Awe nos a bin kinan pa apertura pa loke ta trata e loket di Plan di Mayor, un paso hopi importante den eleva bienestar di di nos muchanan. Manera ta conoci, Gabinete Wever-Croes un y dos a tuma diferente paso caba pa cu esaki, asina riba e nivel di legislacion por ehempel a bin cu e ley pa loke ta reglamentá tur aspektonan pa e sentronan di kuido di mucha i e lei pa loke ta trata e ouderschapsplan. Otro luna muy probablemente esaki lo wòrdu tratá den parlamento tambe, mirando ku ful e proseso legislativo ta afgerond awor aki. Pero tambe riba e tereno di maneo tin diferente pasonan a wòrdu tumá, manera métodonan di trabou, manera signs of safety, manera kódigo di protekshon, pa di e forma ei elevá seguridat pa nos muchanan, e bienestar di nos muchanan. I pa loke ta trata e Tópiko aki spesífiko e loket di Plan di Mayor ta un paso sumamente importante tambe, foral ora ta trata muchanan ku ta den un situashon di deborsio, ora tin konflikto entre e mayornan. Sientífikamente ta pruebá ku e muchanan aki ta den bou di mas strès i p'esei esaki ta asina importante pa guia e muchanan, perkurá pa e komunikashon entre mayornan ta bon, pero hopi importante tambe pa perkurá pa e muchanan mes tin un vos tambe durante ful e proseso aki. E proyekto ku nos ta lansando awe, Plan di Mayor, ta un proyekto sumamente importante. Lamentablemente, na Aruba tambe nos ta wòrdu konfrontá ku hopi kaso di separashon i di divorsio. I den e kasonan ei ta e mucha ta sali perhudiká. I tin biaha hende ta pensa, ya, esaki ta un proseso den mi bida ku mi tin ku pasa den mi so, no tin hende pa yuda mi. Pa hopi kos den bida tin hende pa yuda bo, wèl pa esaki tambe. Akinanan ku e proyekto di Plan di Mayor bo tin coachnan, hende ku ta prepará ku a studia hiba un estudio di e último lunanan aki pa prepará nan mes pa nan por asistí tur mayornan, mama, tata, pa den e proseso di divorsio, separashon, pone e mucha sentral. Pasobra hopi biaha mayornan ta keda pensa riba otro manera, e eks pareha, anto esei por bin ku hopi emoshon. Pero eigenlijk despues di un separashon Ya e parti ex pareha ta pasa y bo tin cu corda cu cada un ta mayor di e mucha y ta hunto mester yega na miho solucionnan pa cu e mucha. Y pues e proyecto aki ta yuda bo den esey y e proyecto aki ta envolvi e mucha tambe y e mucha tambe tin un opinion cu e por duna su opinion den esaki. Pues e proyecto aki ta hopi importante y mi ke bisa ser cu nos ta purbando pa ancra esaki den ley. Ojalá ku promé ku fin di aña nos logra ankra esaki den lei. Anto kiko esei ta hasi? Esei ta hasi ora ku tur pareha ku separá òf divorsiá, mehor dicho divorsiá, ta obligá di tin un plan di mayor prepará. Na 2018 nos a kuminsá ku e proyekto aki bou di gabinete Wever-Croes uno pa bin ku e lei di plan di mayor. Esaki ta enserá ku mayornan ku ta bai separá òf ta bai divorsiá ta bai wòrdu pidí pa obligatoriamente traha un plan di mayor na bienestar di nan nan yunan y den e plan di mayor nan lo tin cu stipula con nan ta bay comparti e loke ta e responsabilidadnan pa cu nan yunan. Pero hunto cu esaki nos a diseña e trayectonan di cuido. E trayectonan di cuido no solamente pa e mayornan pero tambe pa e muchanan. Loke nos ta haci ta nos ta nos ta basa nos mes riba e de-escalatie-ladder di Van Glassel. Esaki ta nifica cu tin tres tipo di mayornan cu ta bay separa, e mayornan cu ta riba un win-win, mayornan cu ta riba un win-lose y mayornan cu ta riba un lose-lose. Depende di con compleho e conflictonan ta entre e mayor, Kua di e trayektonan nos lo rekomendá nan pa tuma? E Minister di Enseñansa y Deporte Endy Croes hunto cu Prome Minister Evelyn Wever-Croes a atende e conferencia di prensa di Futura caminda a anuncia e continuacion di e proyecto EduTech Fund despues di un aña sumamente exitoso unda 12 scol rond di Aruba a gana nan proyecto piloto di innovacion. EduTech Fund ta un iniciativa importante pa stimula innovacion, tecnologia y interactividad den scolnan di Aruba. Via EduTech Fund, scolnan di Aruba por aplica pa haya subsidio pa proyectonan piloto di innovacion cu a wordo traha door di nan mesun maestronan of studiantenan. A la vez, Na e manera ku e proyekto ta diseñá, e ta stimulá tambe un pensamentu inovativo den e maestro, maestranan i studiantenan ku ta diseñá e proyekto aki. Awe nos ta anunsiá ku e proyekto EduTech ta bai kuminsá pa su di dos aña. Ya aña pasá nos tabata tin un proyekto eksitoso den kual 12 diferente skol rònt di Aruba a gana diferente proyekto inskribiendo den e EduTech. I awor akinan pues nos a disidí ku nos ta hasié un aña mas. Den e promé aña 405.000 florin a wòrdu invertí den e 12 proyektonan aki. EduTech Fund ta un inisiativa ku nos ta konsiderá hopi importante pa stimulá inovashon, teknologia i interaktividat den diferente skolnan na Aruba. E EduTech Fund ta e fondo ku nos a bin kuné i atraves di e fondo aki skolnan por apliká pa nan haya grants, supsidio, pa proyekto pilotonan ku nan mes ta bin kuné. Pues maestronan, alumnonan, mayornan huntu nan ta diseñá proyektonan i asina pues nan ta inskribí i nan por hay'é i asina pa stimulá e pensamentu inovativo. Manera nos a komprendé un rato pasá, berdaderamente e promé siklo a kaba di terminá, final di skoljaar, ta tin komo 50 petishon, 12 a wòrdu otorgá i sigur nos ta sostené esaki pa stimulá teknologia, pa asina por stimulá inovashon i stimulá tambe e interaktividat entre skolnan den e kaso aki i manera tambe a wòrdu bisa un rato pasá ku e deseo ta bin for di e skolnan, no ta minister di enseñansa òf minister president ta imponé ariba ningun skol, pero e deseo ta bin for di proyekto ku ta nase for di e skolnan i sigur un bunita proyekto di EduTech ku ta pone 400.000 florin disponibel i asina tin un komishon tambe ku ta evaluá tur e proyektonan i manera wòrdu bisa un rato pasá 12 proyekto a wòrdu otorgá aña pasá. Nos a logra di wak algun, mi no a logra di wak tur ainda, pero nos ta sigur ta proyektonan inovativo hopi bunita. Kier a kuminsá na bisa tur hende ku ta mirando ku tur informashon ta available riba www.edutecharuba.org. Anto e riba nos a diseñá dus e plataforma unda ku por tin tur informashon i alabes riba e mesun plataforma ei bo por komo skol submit bo bo idea, bo bo proyekto ku bo ke ehekutá. Mi kier a pasa un rato riba e siklonan, e fechanan. Minister Andy a menshoná awor ku e promé siklo ta andando, ta sera 17 di novèmber próksimo. Siklo dos lo habri mesora 4 di desèmber. Pasa dor di e aña nobo, e ta sera dia 3 di febrüari 2024. Siklo tres e ora lo ta febrüari 17 2024 te ku aprel 18 2024. I pa klousurá siklo kuater lo ta di 5 di mei 2024 pa yüli 4 2024, e último siman di skol. Dus tempu tin i nos kier a enkurashá skolnan ku a ku a manda nan petishonnan òf ku a submit den pasado ku kisas no a logra, por manda nan di nobo klaro. Skolnan ku a gana tambe por bolbe apliká. Mas aplikashon ta mihó. E trabou lo bira duru pa e huradonan, pero nan ta nan ta kla pa esei. Manera Minister Andy i Menpres a bisa tambe, e fondo pa e aña aki ta 400.000 un bia mas, repartí dor di kuater siklo. I durante fin di siman a tuma lugar un evento organisá pa ATA i Organisashon di Poder di Hubentud kaminda anunsiá e hóbennan ku a risibí e honor di ta nominá pa e proyekto aki. Un proyekto na unda un total di 24 hóben a wòrdu nominá, hóbennan ku a destaká den shete diferente área, por ehèmpel den deporte, desaroyo personal, edukashon i mucho mas. E hóbennan aki a wòrdu nominá pa nan amistat, famia, coach i lidernan. Na e hóbennan mi kier a bisa nan pa nan tuma momento i gradisí e personanan aki ku a wak e balor, nan sakrifisio, nan esfuerso unda ku nan a destaká den un área di nan disiplina. E sentimento ta hopi positivo, mi ta hopi contento tambe pa wak tanto famia, amistadnan tur presente pa duna support na e hoben cu a wordo nomina. E ta un celebracion di berdad unda cu esaki ya ta e prome aspecto di e tema di e edicion aki di Poder di Hubentud cu ta Nos Bida. Pa mi ta un honor pa ta awe nochi na Batata Beach caminda pa un biaha mas, manera tur aña caba desde 2015, Asociacion Trabou di Hubentud ta. ta organisando e evento grandi aki pa nos hubentud cu ta Poder di Hubentud. Mi ta kere esaki ta un di e proyectonan cu sigur ta pone nos hobennan den luz positivo. Hobennan cu den shete diferente categoria a wordo nomina, sea dor di nan mayornan, un amistad, un famia, nan coach, nan lider, un persona cu a wak e trabou di balor cu nan ta haciendo den comunidad. E por ta den e área sosial, e por ta trabou di boluntario, e por ta den área di deporte, músika, kultura, arte. I mi ta kere ku asina aki nos a wak un biaha mas pa binti 23, 24 hóben a keda nominá pa loke ta e proyekto di Poder di Hubentut. Hóbennan entre edat di 15 pa 22 aña, si mi no ta hera. Awe ku tur nan familiarnan si nos wak ku tur nan familiarnan, ku nan amistatnan, ku nan coach, nan gruponan a bin apoyá nan. Pa nan tabata un sorpresa pasobra nan no tabata sa ku nan a keda nominá komo e hóbennan pa e e proyekto Poder di Hubenut pa 2023. Ta bai kuminsá e trayektoria di haya kursonan, diferente kursonan riba diferente tereno tambe, tereno finansiero, e tereno personal, e tereno di desaroyo, e tereno di komunikashon, di liderazgo. Pa asina nos a sigui forma e hóbennan aki. I Kasi Kultura a presentá un show speshal pa skol, adultonan mayor i miembronan di prensa pa asina presensiá e obra teatral Spirito. Vicky Arens di Kasi Kultura a komentá ku a kuminsá ku e grupo aki promé i públiko general a haya e oportunidat pa mira e obra magistral aki den su totalidat. Ademas, El a agregá ku Kas di Kultura a konosé un kambio kosmétiko i ta elaborá mas riba e siguiente proyektonan ku ta na kaminda. Den nos aña di 65 aña ku ta otro luna, dje sinku di novèmber, klaro semper nos ta purba bin kada dos aña asina ku un obra un tiki mas serio, mas profeshonal organisá i e ta un muestra mirando tambe e fondonan ku nos ta hañando resientemente di Hulanda pa programashon, dus no pa renovashon, pa programashon. Nos ta bayendo den hopi bon kaminda pasobra nan tin fe den nos talentonan, ke men esei ta un un hopi bon señal i klaro ku esaki nan bo mester hasi algu. Anto nos a pidié pa hasi produkshonnan profeshonal. Ke men esaki ta un muestra, un outcome di plaka ku nos a pidi i ku kual nos ta produsiendo algo di alta kalidat. Spirito lo bai wòrdu hungá dos biaha so, esta mañan dia 20 di òktober i djasabra dia 21. Karchinan ta optenibel na Kas di Kultura, Plaza Bookshop i Superfood i e karchi ku ta 65 plus kòrting ta na Kas di Kultura so. I nos ta dunando oportunidat na hóbennan entre dieseis ku bintisinko tambe pa bin eksperensiá algu asina ku e karten ku e kortingskaart akinan na Kas di Kultura. Esaki ta un kambio kosmétiko bo por bisa chikito. Tambe e partnerschap ku One Happy Bowl ta duna tur hende aksesibilidat pa sinta akinan un rato ongedwongen i bebe algu healthy, kome algu healthy. Pero bèrdat nos a hasi un kambio un tiki un facelift chikito, eigenlijk trahando backstage riba e renovacion grandi. Dus e ora ey e lo bo wak algo full full otro. Fingers crossed ke men esey nos ta trahando riba dje actualmente. Nos ta un gebouw monumental ke men cierto parti lo keda mescos. Sin embargo den nos plan nos a añadi cierto funccionnan erbij, manera un tienda cu box office, manera un garden venue, manera un galeria mas grandi, un vip balkon ke men lo lo boso tende mas aleu kiko e plan aki full lo ta enserá, pero bèrdat e no lo ta manera awor aki ku e limitashonnan eigenlijk ku nos tin ku pa 60 aña, 65 aña a sirbi nos komunidat bon, pero nos komunidat kier mas tambe i nos komunidat kier wak progreso i un updated lugá. Dus tur eseinan awor lo teni na kuenta. I bayendo den e parti internashonal e ayudo humanitario ta kabando na Gaza i United Nation ta boga pa kontinuá ku mas sosten pa por sigui ku e ayudo no solamente humanitario pero tambe komustibel i ainda e parti mas importante ku ta awa ku ta hopi limitá na e momentunan aki. 93 edificios de la ONU en Gaza han triplicado su capacidad para albergar a cerca de 420 mil desplazados que además continúan sin electricidad y con raciones limitadas de agua. Según las normas internacionales, cada persona debería tener 50 litros de agua para vivir con salud y dignidad y se usarían para beber, lavar, cocinar y todo lo demás. Bueno, en este momento, cada persona recibe poco menos de 3 litros de agua, pero eso es lo que está disponible ahora mismo en Gaza. Tenemos esas necesidades y sabemos cómo responder. Simplemente necesitamos que se abra el corredor para que podamos responder adecuadamente. Aproximadamente 125 camiones con suministros vitales aguardan en el lado egipcio para cruzar a Gaza. Un total de 54 camiones lograron entrar cargados principalmente con pescado y frijoles enlatados, harina y pasta, que ya se agotaron durante el fin de semana. Y según el vocero del secretario general, no han podido entrar combustible, vital para la desalinización del agua. Los camiones que cruzan la frontera son una pequeña ventana de esperanza, pero no son suficientes para satisfacer las crecientes necesidades de la población dentro de Gaza. No podemos darnos el lujo de esperar. Necesitamos entregar suministros vitales de forma continua y a una escala mucho mayor. Aunque desde la frontera la ONU sostiene conversaciones para avanzar con la ayuda humanitaria, es un reto de seguridad que el secretario general pueda visitar Gaza, según su vocero. El Consejo de Seguridad se reunirá este miércoles en torno a la situación de Palestina y las diferencias sobre una resolución unánime. Ángela González, Voz de América, Naciones Unidas, Nueva York. Y asina tambe nos a yega na parti final di Mainta Informativo. Keda bo den sintonia, djis sigui rato nos ta continua cu nos Mainta directamente for di Universidad di Aruba. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa? Fo'i dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientrastanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i saflí manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Y nos ta bek bibo y directo for di Universidad di Aruba caminda nos ta yama bon biaha mas bon bini den e siguiente parti caminda nos ta combersa combersa cu e personanan invita pa ta parti di e programa aki y e idea awe ta pa nos duna tur informacion y ta bon pa asina ki nos tin atencion di nos mayornan y tambe e hobennan esnan cu ta studiando cu ta buscando un oportunidad di sigui studia. Hopi importante y awoki nos por haciele aki na Aruba mes. Antes bo ta bisa si, ora bo caba bo havo, vwo, bo ke bay afo. Awoki bo no tin nodi bay afo pasobra aki na cas, aki na Aruba tin un universidad cu aña pa aña ta sigui crece den su diferente departamentonan. Y pa mi ta un honor di combersa awe cu un decano, su nomber ta Mieke de Droog. E ta, imagina bo, e ta 30 aña bibando na Aruba, e ta for di Amsterdam, Hulanda, y akinan el a gusta Aruba masha hopi y awe e no ke bai mas. Con bai, Mieke? Masha bon, danki. Bon dia, televidentenan. Ta un bon introductie, ta? Si, hopi bon introductie. En masha danki pa e invitacion. Mieke ta dekan, e tin bou di su halanan e tin OGM. Kico ta OGM? Mieke ta bai conta nos. Si, OGM ta un programa di, un bachelor programa di cuater aña. E ta un studio basta amplio. Y nos alumnonan ta traha den diferente ramonan, den sector publico y sector priva. En eigenlijk den diferente ramonan manera manager, consultant, researcher pa haci investigacion y ya diferente ramonan. Nos tin 70 alumnonan, hasta hendenan ta traha como entrepreneur. Pasobra nos studio ta manera hopi amplio, for di kuminsamentu nan ta siña for di perspektiva ekonómiko, perspektiva di rechten, di sociology, di kultuur. Dus diferente, nan ta studia e problemanan di Aruba for di diferente ramonan huntu ku organisashonnan i nan ta analisá kiko ta e problema i nan ta bin ku solushon hopi práktiko. En nan ta, e ta un studio di kuater aña, dus na kuminsamentu nan ta kuminsá ku un un problema chikito en nan ta build op esaki. E ta bira grandi. Pa, i si. En tambe nan ta siña pa solushoná problemanan konhuntamente ku otro hendenan, siguramente. Eksaktamente. Bo sa, esei ta un di e drèmpelnan ku hopi biaha nos hóbennan tin ku en prinsipio nan no tin un idea den ki richting òf kiko nan lo ke studia. Anto esei mi ta haña hopi bunita di universidat akinan. Fuera bo por drenta den e, si bo ta bisa ok den e direkshon ki mi ke bai bo por drenta di biaha i si bo no sa ainda, ainda tin un oportunidat bo drenta den un FEF, nan ta yam'é, kaminda ku bo por siña mas kon studio na universidat ta i djeinan bo ta kis un direkshon. Bo ta men AFI, zeg maar, AFI, AFI, Academic AFI, Foundation Year. Exacto. Nos tene esaki tambe pa hendenan ku ègt no sa. Pero otro, otro banda, zeg maar, si hendenan ta bin na e open house, nan por hasi informashon tokante tur e programanan ku nos tin. E open house, by the way, e ta dia dos di novèmber, di seis te ku ocho. Dus mi ta invitá tur hendenan pa bin akinan, mayornan, studiantenan, tambe hendenan ku ta profeshonal. Pasobra si bo ta traha, kisas un dia bo kier profesionalisá bo mes mas. Esaki tambe ta posibel. Pa ehempel, na OGM nos tin studiantenan ku net ta bin for di EPI, nivel kuater, òf havo òf vwo, pero tambe nos tin profesional ku kier profesionalisá nan mes riba e ramanan di nos studionan. Eksakto, pa universidat no tin edat. No, nee. E ta klap, no? Universidat no tin edat. No. Eksakto. Kontami un poko mas di e organisashon aki, Sí. e OGM. E OGM, sí. Manera ku bo ta bisa ku na e promé aña nan ta siña diferente konseptonan, teorianan, pero nan ta pas nan tu den práktiko pa diferente organisashonnan. En na di aña di dos, zeg maar, nan ta build op riba esaki. I na e di derde jaar nan por bai loop stage, un internship, na un organisashon of nan por bai afó ku Erasmus Plus pa un semester. Nan por bai diferente paisnan na Europa, Merka. Dus nos ègt purba di stimulá esaki. Si nan ta kis pa esaki, na e di kuater aña nan ta hasi un stage atroba. I nan ta hasi un tesis, zeg maar, dan nan ta kies un un challenge na Aruba pa echt studia mas in depth i zeg maar investiga esaki for di banda di teoria i praktika i bin ku solushon ku esaki. I ora ku bo kaba e kuater añanan aki bo por sigui studia mas, ya studio no ta kaba nunka, pero e posibilidatnan t'ei pa bo bai Sigui Sí, mas kiko nivonan bo mas wak, alto. awor ki nos tin 70 alumnonan. 70 alumno. 70. I nos tin shen alumna den nos programa. Pero e 70 alumnonan, nan mayoria di nan a keda na Aruba. Nan ta manager, nan ta policy advisor, nan ta entrepreneur, zeg maar diferente ramonan. Pero hopi di nan tambe a sigui pa studia mas. Aki na universidad mes nos tin e Master Governance and Leadership. Esaki ta un studio cu nan ta gusta, pero algun di nan tambe a bai kies pa bai Hulanda of na Merca pa haci nan masters ayanan. En tin diferente masters cu bo bo por bai aden cu e studio di OGM. Mesco cu nos ta bai afo, tin alumnonan ta bin di afo tambe bin studia aki na Aruba. Si claro, esaki ta hopi nice cu Erasmus Plus. Ku hendenan di afó por bai pa mitar aña akinan. E ta hopi nice pasobra dan bo por interkambia nan ideanan, perspektivanan. En esaki ta hopi bon. Tremendo, tremendo esaki ta, asina ta, e ta un stimulo, no lubida, e importante ta cu dia dos di november ta bay tin un open house entre seis or y ocho or di anochi aki na universidad, caminda bo por bin y busca mas informacion, no den esaki so, mi ta supone cu tin tur e otro direccionnan cu bo por bay tambe durante e open house aki. Si, claramente. Dus nos ta invita, mi ta invita tur hende pa bin wak na OGM. Pasobra mi por imaginá mi ora ku bo ta bin nèt for di skol, bo no tin idea kiko bo kier hasi. En mi ta kere tambe ku e studio di OGM ta hopi bon pa desaroyá bo mes, pasobra tur hende mester traha na un organisashon. Si bo ta bai traha na hospital òf na na un skol òf un tienda, sèg maar tur e koinan ta organisashonnan. En si bo ta siña sèg maar for di diferente perspektiva wak na e challenges en kon pa solushoná konhuntamente ku otro hendenan, mi ta kere esaki ta bon pa tur hende. Masha masha interesante mes esaki. Dus esaki ta especialmente pa bo siña bira un bon manager laga nos e mes. Ya, manager, policy advisor. Nos tin hopi challenges en bo sa na diferente kamindanan e hendenan kier manage en bestuur e kosnan bon. En hopi bia hendenan ta pensa ku OGM esaki ta un studia ku bo por studia den ramo di sektor públiko solamente, pero esaki no ta bèrdat, pasobra bo ta por traha sektor privá tambe, manera na securance company òf na hotel òf na banko. Durante e studio mes bo ta bai ta haña oportunidat di hasi, komo nan ta bisa, stage? Stage, si. Kaminda ku hopi biaha bo ta bai haña e managernan di Kompanianan eksistente ku bo bai kore stasha ta gusta kon bo forma di sta i mañan bo por sigui traha den e ramo e sekanan. Sí, klaro, sí. For di kuminsamentu, pa ehèmpel, na e promé aña, nan tin hun assignment pa shadow un manager, pa haña un idea kon kiko ta nifiká pa bira un manager. Dan ta haña mas idea kiko ta e trabou di e manager ta enserá. Komo komo persona ku ta atendé ku henter e organisashon aki di parti, kiko ta e punto ku bo ta kere ku ta bon pa nos alumnonan ku kier bini serka bosnan? Kiko ta e promé konsehonan ku abo tin? Wèl, e promé konseho di mi banda ta kis inisiatif, dus sigui bo kurason. Pero bika investigá tambe en kiko ta e tur e posibilidatnan t'ei. Pasobra si bo no informá bo mes en kis gewoon un kos pasobra un hende a papia tokante abo, dan kisas bo ta kis robes pa bo. Ta bon ku bo ta kis un studi ku ta fit pa bo. Dus bin na open house en zorg ku bo por informá bo mes tokante tur e studianan. Exacto, esey ta un punto cu bo ta tende masha hopi mes cu hende ta sigui loke e amiga di scol of e amigo di scol a bisa bo sa mi ta bay eynan, mi ta bay su tras. Busca informacion pa bo pa bo no haña bo ey esaki no ta loke mi tabata kier. Esey ta esey ta sosode hopi ora cu muchanan ta sali for di Aruba bay studia afo y ora nan yega afo nan ta haña ey no ta esaki ta loke mi a bin busca. Esey ta hopi importante y e open house ta importante pa bo atende esaki. Sí, sí. Hopi bon. Mika, hopi hopi danki pa comparti un rato cu nos y mi kier a laga e ultimo palabra pa bo. Wel, bin seca nos na e open house, dan nos ta dispuesto pa bisa mas toca kico ta OGM ta encera. Dus masha masha danki pa invita nos. Hopi bon. En mi ta laga trabou. Sigur sigur. Danki, esey ta Mika, un dekan akinan den e e un di e programanan ku yama OGM kaminda bo por siña bira managers i i einan bo por sigui bai dilanti i den kualkier organisashon pa bo siña kon organisashon ta traha, kiko ta puntonan ku bo tin ku tene kuenta kuné, kiko ta ta un bon i bira un bon manager. Ku esaki nos ta bai den un break i nos ta bèk djis aki rato ku mucho mas. Boso por tin aparato pa hasi stof limpi? Sí! Hasi bo bida mas fácil ku Caribbean Fastener! Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Danki pa acompaña nos awe mainta cu nos ta for di Universidad di Aruba den e hardin parti dilanti nos ta acompaña bo cu tur informacion cu awe nos di comparti cu bo. Mas aun ora cu abo tin cu tuma e decision importante pa studia pa bo carera, pa haci un profesion di djele y akinan na Universidad di Aruba nos ta duna bo hopi posibilidad. Y ta pesey mes awe nos di combersa cu un di e posibilidadnan cu esnan cu ta representa tambe e parti akinan di e facultad akinan di Tourism and Management y nos ta bay papia un rato asina aki di locual cu abo por studia akinan. Kico tur ta e trayectoria cu bo ta bay hiba na Universidad di Aruba y kico esaki por logra, kico bo ta bay logra cu nel. Feliz mainta, danki pa acompaña mi. Tanto e parti akinan ta hopi importante pa nos trece dilanti cu Universidad di Aruba ta asina amplio. E escogencia bo por tin hopi bo ta bisa choicesnan pa bo haci akinan. Feliz mainta. Conta mi un tiki mas di e studie akinan. Feliz mainta, danki pa e invitacion. Mi ta Sue Ann Lee, mi ta e decano di e Facultad di Hospitality, Tourism and Management Studies. E estudio ta un bachelor's degree den bo por bo por haciel den tres aña. Anto ja eigenlijk nos ta bai nos ta leid op e studiantenan pa drenta e industria. Es decir cu ora cu nan drenta tambe nan ta bai drenta riba un nivel di supervisor, managers, ke men e no ta pa e per se bai den tur e aspectonan di un hotel, pero pa nan por wak mas amplio. Ke men e parti di maneho ta hopi importante y tambe naturalmente conocimento di e industria ke men nos tin nos cursosnan ta den management, marketing, HR, operations tambe, pero na mes momento nos tin vakkennan cu ta di leadership ke men pa forma e studiante pa ora cu e ta cla e por drenta den e industria, pero eigenlijk tambe forma nan cu no ta solamente den ban bisa hotel nan ta bay traha, nan por bay traha den cualkier otro industria tambe. Nos tin alumnonan cu a bay den banco, otronan por bay ata, kimen, pero e conocimento cu nos ta accentua riba dje ta di turismo y hospitalidad. Cuanto tempo caba esaki ta posibel akinan na Universidad di Aruba? E facultad aki tin diesocho aña caba, kimen nos tin basta aña caba, e ta. Bo mester un demand and supply ke men e e industria ta pidiendo trahadó dia pa dia mas i nos ta purba di enkurashá nos studiantenan tambe pa drenta e merkado laboral di biaha. Anke algun ta skohe pa sigui nan masters pero na mes momento tambe si si nos tin studiantenan ku ta skohe pa sigui nan masters pasobra manera mi a bisa e studi ta di tres aña ke men asina ku nan kaba un par di nan ta kaba yòn nan ta disidí di bai sigui nan masters na Merka òf Hulanda. Pero e bachelor bo por hasi akinan? E bachelors ta akinan, si. Tres aña, den tres aña bo bo lo por kab'é. Kon fásil òf difísil esaki ta ta pa bo i dikon bo a bai den e richting akinan? Wèl, mi ta kere mi a bai den e richting aki konosiendo ku Aruba su GDP ta konsistí di 98% riba turism. I e faculty aki ta habri un mundu di posibilidatnan pa bo den no solamente e área di turismo, pero tambe den kualkier richting ku bo lo ke bai, sea entrepreneur, den kualkier sektor ku bo ke traha den kompania. E na begin e tabata un mi por bisa dor di e heart welcome di tur e docentnan e tabata hopi simpel pa integra. Si bo ta hende ku ta open minded i bo ke siña i bo ke studia e ta un faculty hopi leuk. Nos ta interact hopi den klas. E ta un faculty ku ta ègt develop bo critical thinking i e ta super leuk e manera kon nos ta hasi nos lèsnan i kon nos ta integra esaki tambe den e mundu práktiko. Den ki richting abo ta bai presis pasobra e ta hopi amplio den kua abo lo bai ora? Studiando kinanan mi haya mi passion den marketing y tambe den HR. Since cu nos ta haya cursonan den psychology, HR, marketing. Dus e e posibilidadnan ta hopi y no ta limita. Pero mi ta kere ami lo bay mas den marketing of human resources. Pero bo a tuma e decision di keda Aruba y studia akinan. Esey ta ta un decision cu bo a haciele pasobra tin hopi beneficionan cu nele of esaki ta ta pasobra di berdad bo a bisa no, Mi kier keda Aruba. Mi ta kere e ta den tur dos. Paso pa prome Aruba tin hopi posibilidadnan cu no ta solamente nos tin cu bay afo. Ma caba Colegio Arubano nto mi echt kier a wak ki posibilidadnan mi tin na Aruba y si mi ke bay afo. Y economicamente e ta un choice hopi smart pa un student cu ba cabi caba colegio y tambe kinanan bo nos ta haya chance pa market nos mes y integrate nos mes cu e industry leadersnan tambe. So e ta un competitive advantage pa bo keda kinan. Asina cu bo sa bo ta showcase ken bo ta na e isla caba pa ora cu bo caba nan sa caba kico bo tin aden, kico bo a siña y con bo por integrate esey den nan compania. Tin parti di stagenan cu nan ta bay afo? Nos tin un parti di internship na final cu nan lo por haci afo. Pe ta djesei siman, pero nan lo nan ta hasi el e kinanan tambe. E posibilidat pa bai afó tei i tambe na mes momento den e di tres aña nan tin e posibilidat di hasi exchange tambe, ke men bai afó na un otro universidat ku Erasmus Plus. Anto esei tambe ta krea un, bo bisa, e eksperiencia anke nan a studia kinan na Aruba, nan ta haya nan international experience, ke men bo bisa anke nan no a studia afó, pero pa e periodo inanan nan a haya nan ervaring. Ku ta duna nan tambe e posibilidat si nan ke bai hasi nan masters despues, at least ya nan a kuminsá connect i a eksperensiá un tiki di kiko esei lo ta. E industria di e parti turístiko ta tin un demanda hopi haltu, esei nos sa, i kada bes nos ta wak ku e demanda akinan dor ku nos tin tekort tambe na esnan den e sektor akinan di hóreka, e ta bira un poko difísil pa haya hende i nos ta bes ta buskando trahadónan di afó. Pero ku e posibilidat akinan ku Universidat di Aruba ta duna, nos mes ta produsiendo nos mesun profeshonalnan na kas i ku nan por fungi òf yena e kuponan aki ku tin vakaturanan habrí i nos ta wak konstantemente ta bin mas vakatura. Ke men esaki ta lokual ku entre otro universidat ta duna e aporte pa nos mesun hendenan por traha na kas, studia akinan pero traha despues tambe akinan. Sí, asina mes. Ke men nos tin un par di studiante ku te asta ta trahando kaba, ke men nan ta part time. Dus nan ta traha part time, nan ta studia y traha. Cu ta den e industria caba, pero di berdad ta nos tin un hopi bon relacion cu e industria, cu e hotelnan, cu e sector turistico. Anto esey tambe ta haci cu e conexion ta bay mas facil. Ke men tin un di nan cu ta bay haci nan internship, prome cu nan a haya nan diploma den nan man, nan tin un trabou caba. Ke men e, e, como ta bisa, e aansluiting t'ey. Ki men esei tambe ta hasiele ku nos no solamente nos nos studiantenan òf nos alumnonan tin bon eksperensia ku e industria, pero na mes momento anan tambe tin un eksperensia kaba ku nos i nan sa kaba kiko nos ta deliver na studiante, ku nan ta kontakt nos òf nan ta kontakt e studiantenan dirèkt kaba promé ku nan a kaba di studia ku Eigenlijk ya nan tin trabou kaba. Awoki menos nos a haya un tèk grandi di graduado i mi por bisa ku algun di nan a bai nan masters i e otronan ta tin trabou kaba òf den dos luna ya nan a haya un trabou kaba den e industria turístiko. Dus e demanda ta grandi pero bosonan tin tambe e contacto, e lasonan pa traha tambe cu locual cu e demanda t'ey efonan pa locual cu ta horeca, industria atrobe di turismo cu ta locual cu nos ta biba di dje, e ta e ta obvio. Pero atrobe e tur e peticionnan aki cu nan ta haci nos ta wak tambe cu constantemente ta bisa cu nos tin tekort na Aruba di trahadornan pa e industria kinan turistico, pasobra nan ta tene cuenta cu esaki e e posibilidad ta cu lo Por amplia un tiki mas e facultad akinan? Ya, en principio si, ke me nos tin nos tin un grupo ku wanneer nos ta bisa nos tin interactive course, wanneer nos interact nos courses nan ta interactive, wanneer Taitia mes a menshoná, esei ke men ku nos ta un grupo chikito, chikito kaba ta 30, por ta un tiki mas di 30, ku nan ta interact ku otro, e aña aki mes nos ta tin mas ku 30, kasi 40. Studiante ku a kuminsá e aña aki, ke men esei tambe ta mustra e interes pa e industria i na mes momento, ya, e industria ta bai keda krese ainda, ku ta pidiendo e studiantenan aki despues ku nan lo por haña un trabou di biaha. Dus e e ban bisa e demanda t'ei. Nos no tin sufisiente pa supply, pero na mes momento bo sa, nan sa sigur tambe ku nan lo por haña un trabou unda ku unda ku nan ker bai. Pa esei mi kier a bai enana, unda ku nos tabata den diesocho aña a produsí hopi di nos profeshonalnan pa e industria kinan turístiko. E idea ta ku nos, p'esei mi a puntra tambe si ta bai habri mas kupo, kisas ta hasi el mas grandi, mirando ku e demanda ta hopi hopi haltu i ku e kapasidat universidat lo por brinda esei, lo por tin e posibilidat di habri hasi grupo mas grandi, pasobra mi no sa kuantu presis ta gradua plus minus pa aña. Ya, e ta depende di kuantu studiante ka kuminsá kada aña. Ke men ban bisa e aña aki nos ta tin rond di 20, 20 i algu studiante a gradua e aña aki, pero e cohort, ke men e aña einanan tambe ta ta un grupo grandi ku a kuminsá. Ke men ta depende di kon grandi e grupo a kuminsá tres aña pasá, e ora ei bo lo sa ongeveer kon grandi e ta pa e kuantu ta gradua. E aña aki toevallig nos ta tin un grupo di un tiki mas ku 20 ke men i kasi tur mi ta segun mi sinku di nan a kaba nan masters i e otronan tur ta trahando. Si, si. Esei ta hopi bunita. Mi ke desea bo di bèrdat hopi éksito i ku nos un djis aki un par di aña un mas tòg tin ku bai pa nos por logra tin otro profeshonal mas den industria di turismo kinan. Masha danki. Mi ta aprecia esei masha hopi mes. Nos ta nos ta apoya nos hendenan i atrobe ami ta kere den nos profeshonalnan ku nos tini aki na Universidat di Aruba pasobra kada un di nan ta profeshonal riba nan mes ku ora bon ku una bes bo logra bo diploma e ta akreditá e ta rekonosí unda ku bo bai ku bo diploma mundialmente i esei bo ta logra aki na Universidat di Aruba i atrobe nos ta mustra ku hopi hende kisas te awe no sa ta kuantu e posibilidatnan tin. Kiko tur bo por studia kinan? E parti di e profeshon ku bo ke logra, bo mester bini di bèrdat pa asina aki bo haya un guia i un bista tambe di kon e parti akinan ta bai, kon e ta hinká den otro. Ekonomikamente, algu hopi importante, nos ta keda menshoná den kada transmishon for universidat, bo ta spar masha hopi mes. I esei mi ta kere ku hopi studiante, pasobra at the end of the day ta nan ta bai paga e studielening kinan, ke men na final di dia, Bo no ke haya bo ku un gasto asina halto, shona, pasobra ta apenas bo tin kuminsá traha ora bo logra bo diploma i e ta hopi importante pa tuma desishonnan sabio ora bo bin kinan. Hasi un, mi ta yam'el un sondeo pa bo mes, bin akinan i bo ta wak kiko tur ta e posibilidatnan ku bo tin pa studia den nos propio kas. Aki rato nos ta bèk, nos ta bai ku Mentalidat Efektivo, aki rato nos ta bèk. Mentalidat Efektivo ta un presentashon di Island Finance. Bon dia televidente, bon bini un biaha mas na edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Awe nos tin un guest special den studio. E ta bay amplia un tiki di kico ta e servicionan cu nan ta ofrece e comunidad di Aruba. Nos yama bon bini na Francis Toussaint, kende ta un bombero di Departamento di Prevencion di Aruba. Bon dia Paloma, un placer di ta den bo programa, sigur di parti Brandweer. Danki pa tei. Awor, Francis konta nos un tiki no, for di ki aña nos konosé brandweer na Aruba? Brandweer a wòrdu establesí na aña diesnuebe setenta i sinku, esei ta nèt promé ku polis a ta paga kandela, ántes. Anto desde e aña ei brandweer a kuminsá paga kandela i hasi tur e trabounan di reskate. I pa mester si nos ke dirigi nos mes na lokual ku ta brandweer, kiko lo ta e nòmber ofishal di esaki na Aruba? E nòmber ofishal ta Kuerpo di Bombero Reskate Nashonal Aruba. Tremendo. Nos konosé komo brandweer, right? Sí, korekto. Tur loke tin ke ber, brandweer e ta. Awor, kiko lo ta eigenlijk e funshon di brandweer na Aruba? E funshonnan ta prevení kandela, kombatí kandela i duna asistensianan den den kandela òf den aksidentnan, por ehèmpel. Dus tur loke ku ta insidente, brandweer t'ei pa yuda. Tremendo. Pasobra hopi biaha nos tende nòmber brandweer, e promé kos ku ta pòp òp ta kandela. Kandela. Eigenlijk bo sa hasi hopi mas ku Hopi esei. mas, si. Awor, si nos ta papia di un bombero, kiko ta eigenlijk su responsabilidat òf kiko ta e responsabilidatnan di un bombero? E mester tin konosementu di su trabou, kiamente konosementu di su materialnan. E mester zòrg pa su propio siguridat i duna asistensia na un manera mas safe ku ta posibel. Esei ta eigenlijk un trabou lokual ku mester e bombero lokual ku mester sa di su trabou. I awor kinan por ehèmpel si nos tin un televidente na kas ta bisa bo sa e ta yama mi atenshon. Kiko ta algu ku lo mester tene na kuenta òf kual lo ta e rekisitonan pa por apliká pa ta brandweer por ehèmpel? Bo mester tin diesocho aña. Ok. Mínimo estudio dus mavo, EPB doorstroom. Bo mester un rijbewijs B, bo mester un altura di un sesenta, bo mester nashonalidat hulandes, bo no mag tin platte voet, so hopi biaha hendenan ku tin platte voet ta sufri di lomba. Ok. I bo mester ta bon di salud, fisikamente i i medikamente, bo ta esei. Tremendo. Si. I bo mester aktualmente, meneer Francis, kuantu kuantu bombero ta sirbiendo den komunidat? Awor aki nos tin na tur, ke men di tur 130 hende ta traha na brandweer, pero 90 mas o menos ta esunnan ku ta esunnan ku ta den uitruk. Uitruk ke men di ku ta paga kandela of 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 duna rescue. Si. I a misa si nos ta wak a misa un dia di trabou, kiko ta e ekiponan ku bo ta bisa ku bosonan ta usa riba un dia di trabou, un aksidente, algo ku a sosode? Bon, ekiponan di trabou, por ehèmpel, bo bo paña bo paña ku bo ta bisti, bo hèlm, bo bo bachi, bo bo giel, bo karson, bo lars, bo handschoenen i tambe bo tin e e ademlucht ku nos ta usa bisti riba nos lomba pa nos bai den kandela, dus pa hala rosea den den huma ku nos por traha saka hende for den kas i paga e òf kombatí e kandela. Tambe nos tin e trùknan, nos tin tres tipo di trùk na Aruba, e trùknan berde manera bo ta wak na na airport, ta esunnan pa paga kandela di avion. Tambe nos tin e trùk kòranan, eseinan ta e trùknan pa paga kandela kas, outo, mondi, etcetera. I tambe nos tin un trùk kual ku ta materialenwagen, esei ta pa esei ta ekipá ku tur sorto di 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 material ku bo por usa pa rescue. Tremendo. I meneer Francis konta nos algo. Kiko ta algo ku bo ta bisa ku ta hopi importante pa bo pero hopi hende no sa di e trabou? Hopi importante. Ke men di ta ora ku lokual bo mester sa, manera mi a bisa wor bo mester sa, bo mester konosé bo material, bo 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 trabou pa bo por hasiel di un manera mas safe. Pasobra kòrda bon, bo tin ke bo bida den peliger pa bo por skapa di un otro. Awor imagina bo si bo mes no ta goed bij ku di di bo stof, di bo material ku tur eseinan, bo no por yuda un otro hende. Ke men di esei, esei mas tantu. Tremendo. Awor prome ku nos sera meneer Francis, kiko ta algo ku bo lo por rekomendá un televidente awe pa kualkier kaso ku por presentá por ehèmpel? Ok, ora bo wak e trùknan di brandweer ariba kaya, Ke mente no duna nos un chèns pa nos por pasa. Hopi biaha e hendenan ta kore meimei òf nan ta spanta òf nan ta brek, no brek, hala den banda. No solamente pa brandweer so, pero tambe pa pa polis, ambulans. Kòrda bon, nos ta e esunnan ku tin ku tin ku yuda yega na ora pa nos por duna ayudo. Ke men duna nos un espasio ku nos por brinda e e asistensia ku abo meresé. Perfecto. Masha masha danki pa ta awe ku nos Francis. Danki pa informashon ku bo a trese. I mi ta spera ku di bèrdat e informashon ku lo a trese por tabata di benefisio pa bo. I duna abo danki pa sintonisa nos. Wardando bo otro siman akinan na Telearuba. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Danki, nos ta continua cu mucho mas den e siguiente parti bibo y directo aki na Universidad. No no lubida cu ta invita bo pa dia dos di november caminda ta bay tin un open dag, un open house aki nan na Universidad caminda tur tur alumno y mayornan ta keda cordialmente invita pero nos ta bay papia mas di esaki. Pa mi ta un placer un bia mas di tin hunto cu mi mi gran amigo cu mi a conoce un par di aña atras, Jonathan Trinidad. Jonathan, bon dia, bon bini den e programa un bia mas. Mi ta admira bo den sentido bo a caba API, despues bo di, bo sa mi kier sigui mas, bo bay universidad na Corsou, na Corsou bo a yega na un otro nivel y despues bo bin haci bo master akinan na universidad, pero awor aki Bo ta docente akinan. Hopi interesante bo trayectoria. Sí, no, bon dia na tur esnan ku ta wak nos, pero tambe Ivan, kontento di por ta ei den e programa bèrdat. I ta manera ku bo menshoná Ivan, e ta ta un trayektoria no solamente ku ta na bo konosementu, pero sigur tambe kualidatnan den e kaso aki di vooral e aspekto sosial, pasobra den mi kaso tambe tur den tur e trayektoria ei e tabata dirigí riba mas konosementu den e área sosial komo trahadó sosial i tambe durante e último aña eri den e kaso aki mi di bo sa kiko, Laga mi purba hasi un kombinashon i asina duna un aporte positivo tambe. I asina mi a disidí eri pa hasi e kombinashon di hasi un MBA, un Master in Business, i kombiné eri ku e área sosial i hasi hañando e oportunidat eri pa drenta komo dosente eri pa e programa di Social Work and Development. Kuantu tempu bo ta dosente kaba bo? Mi ta bai hasi un aña otro aña komo dosente kinan. Mi a kuminsá na yanüari I esei a duna mi tambe e oportunidat úniko pa por duna bèk den e kaso aki na studiantenan ya ku ta studiando komo pa futuro e trahadó sosial, tur e konosementu i kualidatnan atkerí yori den práktika. Mane Ivan a bisa tambe na kuminsamentu, nos nos a konosé otro den ya den entrevistanan dje área sosial. Korekto, hasiendo e programa e tabata el a bin papia den nòmber di Famia Planiá. Korekto, korekto, e tempu ei òf ya mi ta e ocho aña kordinador i nan, pero despues di A adkerí tur e konosementu i kualidat ei, mi di no, e ta e oportunidat úniko pa por brinda esaki bèk na e studiantenan i awe mi ta sinta aki na Ayori representando e Social Work and Development. E tema ku ku bo a spesialisá bo mes mas den dje ta un departamento ku bo ta tende masha hopi na Aruba, trahadó sosial. E tin hopi den. Sí, korekto. E trabou sosial, manera ku bo menshoná, ta un trabou hopi diverso. Mi lo bisa diverso dikon? Pasobra bo no ta traha ku un solamente un grupo meta so, pero ku vários. Signifikando eri ku bo ta traha ku mucha, hóben, adulto, hendenan ku por ehèmpel limitashon, den e kaso aki hendenan grandi tambe. Dus kinan tambe vooral e programa di Social Work and Development ta spesifiká riba pa brinda e studiante e konosementu i abilidat den e kaso aki pa ta un social work general of ya, un social work en general, dunando e tur e konosementu pa por traha ku e diferente grupo metanan aki. Esei e programa tambe ta konsentrá riba esei. Loke mi ta haña hopi interesante ta ku no simplemente bisa abo sa mi ta traha mi ta traha komo trahadó sosial, pero ora bo sigui den e nivel di universidat tin asina hopi Área, manera ku bo mes a kabi splika ku bo por dominá. Kisas ta bon pa bo papia un tiki di diferente áreanan ku ta duna mas o ménos un estímulo na hóbennan ku ta bisa bo sa, mi no sa kiko mi ke studia, mi ke sigui turismo, mi ke sigui sosial, mi ke sigui un rato pasá nos a papia ku dekan over di e parti mas gubernamental. Dus e tin asina amplio Caminda cu bo por sigui bo estudio. Sí, corecto. Mi ta kere studiantenan ki nan Aruba tin hopi, bo bo por bisa oportunidadnan den e caso aki pa scoge ki area por ta ta nan area di no solamente experticio of den e caso aki e area cu nan tin un interes grandi aden. Esey ta haci, ya, den e caso aki cu bera ya awe mainta tin conversacion cu varios di e programa y estudionan aki na Universidad di Aruba. Pero den e caso aki si abo como mayor escuchando, mirando den e caso aki bo sa cu Bo yu en específico tin un concentracion di duna bek, di yuda, di trabou voluntario, pero tambe e curason bo por bisa pa por aporta positivamente den e comunidad cu ta gelink tambe cu nos bo por bisa tagline, nos slogan, Empodera bida, transforma comunidad. Mi lo bisa e ta un estudio unico pa asina e persona aki, e studiante, por ta hasta un profesional, scoge hoy den e caso aki pa por. Join e programa di Social Work and Development. E ta un programa ku ta bid bo an tur konosementu i abilidat pa pa yuda empoderá e ser humano den nos komunidat i mas sigur tambe transformá komunidat. Fantástiko. Un un palabra ku bo ta tene hopi den nos komunidat ta HR. Den bo direkshon. Ta existi HR? Sigur cu si. E durante e ultimo aña manera mi a bisa tambe e trabou social a bira hopi diverso. Tin trahador socialnan cu ta gradua y habri nan mes un consultorio. Esey ta no solamente na Aruba pero tambe afo. Bo tin otro trahador socialnan cu den e caso aki ta concentra nan mes den e area di recurso humano. Dus ahori practicamente bo por haya un human resource manager cu un background di social work den e caso aki. Y bo tin otronan Ivan imagina bo cu ta caba como trahador social pero ta scoge pa por ehempel lanta nan mes un negoshi. Haciendo asina cu tog nan ta duna un toke den e area social di con pa maneha hende. Pasobra den e caso aki Human Resource Manager ta con ki tipi lider bo ta, ki ta no solamente e e tipo di lider pero kico ta loke bo ta pone den practica pa guia bo trahadornan. Y esey tambe den e caso aki den e curriculum nobo di Social Work and Development tin un materia dirigi riba e area ey. Un materia cu ta enfoca riba yuda e futuro trahadó sosial manehá persona den e sentido di palabra, abilidatnan, leadership, pero tambe e aspekto di skucha, ya, skucha problema, problemátikanan sosial di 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 ya di trahadónan i kon e rinnan komo HR manager por yuda den e kaso aki guia kombersashon òf wak tambe na unda nan tin ku dirigí, por ehèmpel, e e òf ya e e e komo ta bisa e empleado den e kaso aki. Ora ku bo tende den notisianan ku nos Aruba nos tin hopi problema ku limitashon na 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 e parti sosial. Nos nos ta sigur ku tin hopi hende, hopi studiante a a sigui e e direkshon di di trahadó sosial, pero tòg nos ta pasando den un krisis sosial. Kiko esaki ta duna bo di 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 pensa? Mi ta kere e crisis social bo por bisa cu cu bo sa cu nos como comunidad den su totalidad ta bibando na e momentonan aki, tin cu ta mane un stimulo of un motivacion den e caso aki pa personanan cu ta sinti e vocacion of e interes grandi pa por aporta na e problema socialnan aki. Nos tin hopi problemanan social den diferente area, no solamente por ehempel inigualdad di genero of mental health ya, ta esun ku ta wòrdu hopi skuchá i papiá awendia, pero tambe aspekto di pobresa ya, ke men hendenan sin trabou, werkloosheid, ke men tin diferente bo por bisa problemanan sosial ku mester nos atenshon komo komunidat kompleto. I esei ta hasi komo futuro profeshonal den e kaso aki, futuro trahadó sosial, no solamente bo ta siña konosé tokante ful e área aki, pero bo ta haña tambe den e kaso aki na unda bo kurason ta sinta pa por duna un tiki mas den e kaso aki. E área sosial, e trabou sosial no ta un trabou den e kaso aki di nuebe pa sinku sinta atras di un kantor, den tras di un lèsenar. E ta un trabou ku ta pone bo riba pia den práktika, vooral si bo ta den diferente área di konsentrashon òf diferente sektor ya, no solamente e sektor di por ehèmpel e duna kuminda òf aspekto sosial, por ehèmpel den mi kaso salud seksual e tempu ei. Dus e ta den vários área i esei ta hasi ku tin hopi problemátikanan sosial ku nos ta biba tur dia. I nos komo komunidat tambe, nos no tin ku lag'é solamente na e trahadó sosialnan. Nos mes komo komunidat un dado momento tin ku mira kiko nos mes por hasi. No matter kon chikitu e ta, pero e ta konta kon grandi kontribashon ta. E temanan aki ta bin dilanti den bo den bo dunamentu di lès? Sigur ku si. E e programa nobo ta inkluí vários materianan nobo. Mane por ehèmpel no solamente mental health, pero tambe den e kaso aki human resource management ta uno. Pero tin tambe introdukshon na trabou sosial, tin orientashon riba área di ya di di social work den su totalidat. I vooral por ehèmpel awoki mes mi ta dunando un vak huntu ku un otro kolega di mi ku ta Orientation to Social Work Practice i ta duna e ora ei e aspekto importante di kon bo ta kombiná práktika ku teoria na e mesun momento i asina duna e studiante, futuro trahadó sosialnan, e abilidat i konosementu pa konosé tambe e área sosial. Pasobra esei ta algu hopi importante, pa bo tin konosementu di kiko tur ta e organisashonnan ku nos tin i na unda tur bo por manda un dado momento un kliente òf un persona ku mester un ayudo spesífiko. Eksakto, eksakto. Ora un hóben ta sali for di un skol ku nos tur a bai, for di onderbouw, bo tin un forma di eduká, despues bo ta subi bo nivel, bo bai kolegio, bo ta haña un tipo di lès, bo bai EPI, bo ta haña un forma di duna lès. Pero ora ku bo yega universidat, e forma di lès ku bo ta haña ta bira kompletamente diferente. Kiko ta e konsehonan ku bo por duna pa asina ki stimulá e hóbennan ku ora nan yega akinan, práktikamente bo ta riba bo mes? Sí, mi ta kere di mi experiencia te awoki, y esaki ta no matter den ki facultad of ki estudio e studiante ta haciendo, algo hopi importante ta e aspecto por ehempel di time management, planning, no no drumi riba cierto tareanan, bo sa semper traha ahead den e caso aki, pero tambe zorg pa bo tin bo bo motivacion interno y externo, nificando externo bo amistadnan, bo amigonan y tambe esnan cu bo ta den klas cu nan, pero interno tambe no lubida dicon bo a cuminsa e estudio, kico ta loke ta drive bo practicamente como studiante pa asina ey ta den e estudio y logra bo metanan. Dus mi ta kere cuatro punto hopi importante, time management, motivacion, planning y sigur tambe comunica, pasobra nos no por lubida esey. Y e teamwork pa nos sera? E teamwork, cu specificamente esey. Tin hopi proyecto den grupo den cada estudio y vooral tambe social work and development y e ta E ta laga bo konosé bo otro koleganan den vários área. Mi ta kere e ta un parti ku bo mester bin kuné den mindset kaba ku it's all about teamwork i huntu bo ta logra mas tambe den e kaso aki. Sigur. Anke e uno ke. Aunke ku uno ke òf dos no ke òf òf un ta un tiki floho òf òf dos no, pero na final e ta un konsentrashon e ora ei ku ta yuda e studiante Asta den momentonan difícil, ora cu bo tin un cu no kier, pero e ta yuda bo riba abo cu kier. Den e caso aki, step up bo game y zorg con bo ta bay haci pa bo no pasa den situacionnan Perfecto, similar. mihor forma bo no por a bis'é. Jonathan, masha masha danki pa combersa un rato cu nos. No, danki pa e oportunidad, Ivan. Y nos ta bay den un break y nos ta bin bek cu nos siguiente invitado y naturalmente esaki ta Nos Mainta. Contento di tin bo hunto cu nos. Wak Pre-Finals live for di bo cas. Forma bo grupo di amigo, colega y famia y disfruta di cuater anochi di Aruba Kaiso en Soca Monarch dia shete, ocho, nuebe y dies di november. Aruba y mundo henter lo ta den gara di musica, ambiente y suspenso pa esa ken ta pasa p'e final. Ke men nos por wak di Kòrsou, Hulanda y Boneiru tambe? Yes! ACSM Pre-Finals from Aruba to the world live via Tele Aruba, YouTube, Facebook di Elite Studios y Stichting Musica. A cuminsa traha candy canes na aña 1670. Un director di coro na Alemania a parti peppermint sticks na muchanan durante nan actuacion pa asina e muchanan por a keda keto. Dor ku e hunta di e koro a reklamá ku komo mangel no ta apropiá pa den misa, e direktor di koro a pidi e persona ku ta traha mangel pa traha e mangel aki den forma di un wandelstok. Ta kambia e peppermint stick ku ta un palu stret pa unu ku un kurva manera un wandelstok. Esaki ta simbolisá e wandelstok di un kuidador di karné òf pastor. i na Hesus e Bon Pastor. E ta un referensia religioso i ku e hunta di koro a akseptá. E candy cane original tabata den kolor blanku. Rònt di aña 1900 a agregá e strepi kolor kòrá riba e mangel candy cane. Ibo Mike. Y na momento aki nos ta continua cu mucho mas aki na Universidad di Aruba. Nos ta bibo shona akinan for den e hardin caminda cu nos ta preparando pa duna bo informacionnan valioso. Un di informacionnan valioso y un di e facultadnan cu nos ta trece pa bo awe ta e parti di system. Caminda cu hopi hende no sa kico tur ta tumando lugar akinan. E ta amplio, ento p'esey awe nos tin combersa cu esnan cu ta duna les akinan, esnan cu ta docentenan cu ta bay duna bo un splicacion kico tur abo por logra akinan. Bo bachelorsnan, hopi bes nos ta duna asta e posibilidat di hasi interkambio di studiantenan ku ta bai afó bin bèk, nan ta sigui nan studinan. Nos a nos a mustra un ratu pasá kon importante e ta pa abo tambe haya full un tour, ami ta yama el un guia, Un research ku abo por hasi pa bo mes si bo yu por ehèmpel ta den examen klas òf ta bai den examen klas, kuminsá buska informashon djawo aki na Universidat di Aruba. E ta amplio. E plaka ku bo ta spar, pasobra e leinan akinan bo tin bai paga nan. I e ta importante pa sa unda bo plaka ta bal mas. I nos akreditashon, nos akreditashon mundialmente, unda bo ke bai traha dia di maña, Bo diploma ta mas ku bon bini. Nos ta kombersando ku esnan ku awe ta kompartí ku nos e parti system. Nos ta bai papia un tiki ku Amber. Amber ta bai splika nos un tiki mas kiko esaki ta en general. Amber. En general, wow, esey ta un pregunta mas grandi mes. Masha danki pa e oportunidad pa splica kico SYSTEM ta. Anto kico men SYSTEM? Sustainable Island Solutions through STEM. Science, Technology, Engineering y Mathematics. Nos tin un bachelor program, master program y un research program. Y e programa aki na Amber ta importante, vooral e parti research y vooral e parti sostenibel y vooral e parti, ami ta bisa tur importante, pero mas nos ta wak, nos tin cu cambia. E forma di ser humano, su manera di pensa, e forma con nos ta drentando un era di mas nos tin cu bay riba e parti sostenibel, di energia, por ehempel, limpi, e parti cu nos tin cu bay pensa mas den recycling. Tur esakinan ta cay bou di tema actual. Y nos tin e facultad akinan cu ta duna posibilidad di mucha cu bay den e richting akinan cu ta hopi amplio, manera bo a menciona, Amber. Precies. Anto, ta hopi importante pa nos, pa nos siña nan skills di critical thinking, paso tin hopi informacion afo y nos siña nan pa nan por coy e informacion y nan por pone den e realidad di nos islanan. Por ehempel, un di mi studentennan den e bachelor, den e track, un di e tres tracknan, cu ta Bioenvironmental Sciences, awor e ta na Leuven. E ta na su intercambio, su exchange, y e ta bezig cu help un research group pa find out un manera pa nos por conserva diferente tipo di cacao. Si, ta algo, ja, hopi innovativo cu nos studentennan ta haya e chance pa participa den esey. Anto, por ta hende ta kere cacao, nos no ta crece cacao. Aha, ok, berdad. Pero nos ta crece bacoba, nos ta crece papaya. Y por ta nos por ripiti e research akinan cu diferente tipo di bacoba. Un fact, cu ta hopi leuk, mi ta hopi leuk, mi student Abigail, cu ta na Leuven awor, e ta den e mesun edificio, cu paden tin e coleccion di diferente variedad di bacoba mas grandi di mundo. Oh my no. Cu research institutes asina grandi, nos ta traha hunto. Esey ta hopi importante. Nos switch pa nos amigo akinan. E ta un tiki papiamento so, pero toch ta importante pa nos. Paso recientemente tambe tin studiantenan cu a bay afo y nan a bin back. Anto ta great pa bo wak cu nan ta hasi no solamente parti research, pero nan ta bay intercambia di informacion tambe. Paso esey ta importante cu bo ta bay, bo ta wak otro universidad, bo ta wak cu nan ta hinca full na sistema di otro y bo ta siña, bo ta intercambia di information. This is very nice. Welcome to the show. Good morning. Hi, good morning. Thank you for having me. So with SYSTEM, we want to stress we have three specialization. And these three specialization, bioenvironmental science, technology and engineering, and data and informatics, we use these specialization to cover the full picture of sustainability. So with looking at sustainability from these three different angles, we can tell the picture. So for example, we look around this beautiful garden, we have trees, we can get useful things from these trees and we can apply them. Then we use of solar panels, wind turbines, these are ways of using clean energies. And then we get a lot of data. So how can we process these data so that we can make better decision and better choices? So here at SYSTEM, we want to stress sustainability, but how can we achieve that goal of sustainability? We look at technology, data informatics, and bioenvironmental sciences. And these things are very required this moment because the whole world is in a switch of thinking, switch of how we want to live a life without so many pollutions as we have. And we know what pollutions does. So this is very important, and we have a lot of options, like you told us, that you can learn a lot of things, and then you can make your own decision in which one you want your masters, you want to go for your masters, and also a lot of things, ideas coming from Universidad de Aruba is very important because then you create new entrepreneurs. So this is very nice because of all these technologies, of all these things that we are learning here at Universidad de Aruba, we create people of students that they can be entrepreneurs. And we can do this here at Aruba. Yes. At the university and expand in Aruba. So on the beautiful island, you don't have to travel and go far away. No, we don't. So lately, there was students that went to to Leuven. So Currently, we have some students right now doing an exchange in Leuven right now, and they are gaining skills and research, and then when they come back, they're going to work on their bachelor thesis, which has a strong Aruba agenda. So the goal is with these bachelor theses, they are going to find a problem in Aruba and look at it from the same specialization. So from the technology specialization, the data specialization, and the bioenvironmental specialization. So we have potential to do a lot of research from the university, which in the end will benefit Aruba by bringing more knowledge to the whole idea of sustainability when it comes to the three specializations. So I need to stress with the system program, these specializations are the key tools we use to cover the whole umbrella of sustainability. And more and more we need this. Pasobra esaki ta locual cu Amber entre otro mi ta keda trece dilanti, nos ta wordo kier of no, mundo ta cambiando y nos tin cu bay den Den e materia akinan y crea, no solamente m'a bisa di kinan nos ta crea profesionalnan, pero entrepreneurs tambe, pasobra nos sa cu hopi di esnan cu a caba universidad, e dia di awe nan ta full den un business di recycling, mi ta duna ehempel di esey. Pasobra nan a studia, nan sa ki impacto ta y nos tin cu cambia. Y ta net akinan, Universidad di Aruba bo ta haya posibilidad di studia tur locual cu ta cay bou di e system kinan cu ta amplio. Ke men awendia bo no mester pensa mi ta bay manda mi yu afo, e ta ok si ke bay, Pero atrobe akinan na Aruba mes bo por haci tur esaki. Precies, asina mes. Y tambe nos bachelor program, nos tin un par di graduates awor y un di nan, Tracy, awor e ta na Hulanda y e ta studia su master. Anto esey ke men, ok, nos bachelor program e ta na e mes un nivel cu programanan di Hulanda. Paso nos studentnan nan por sigui cu un studie na Hulanda of otro pais. Otro pais, Sí. yes. Pero tin manera cu ya, Richard, no? Richard? Nigel. Dicon ta yama e Richard? Nigel a splica nos cu nan ta haci e exchange, no? Intercambio kinan, y nos tini studiantenan cu no ta perde e experiencia di bay afo, no ta perde e intercambio kinan, y esey ta importante cu nos studiantenan nos bo ta Nan ta pensa ku ora ku nan hasi kualkier di e fakultatnan kinan, no, nos ta keda kinan na Aruba. No, bo tin e posibilidat di hasi e exchange kinan, e interkambio kinan, ku bo no ta pèrdè e e e sensashon ku m'a bai afó un rato. Pasobra einan tambe, si bo ta eksperensiá esaki, manera ku Amber ta eslanti, bo tin e posibilidat di e dia di mañana bo bisa, mi ta bai pa mi masters, mi no ke keda na un bachelor. Ke tur esaki ta yuda e eksperensia kinan pa e studiante. Precies, asina mes. Y tambe, ora nan ta afo na Leuven, tin bia cu nan ta traha riba un proyecto cu ta rela related cu Aruba tambe. Dos di nos studentnan awor nan ta traha riba aloe vera. Paso un di nos PhD candidates, Jatslien, e ta traha riba aloe vera, e ta wak, ok, ki nos por haci cu aloe vera waste, paso tin hopi. Y e studentan na na Leuven nan ta usa e lab space eynan pa trece informacion bek pa nos na Aruba. Esey ta hopi importante y e research cu bos ta haci ta hopi importante tambe no, pasobra ta yuda nos tambe dia di mañan cu nos por wak kico impacto ta di cada ta bisa atrobe loke ser humano ta haci na mundo y con a nos Por cambia e forma di pensa, pero tambe cambia kisas cosnan cu nos ta ta haci robes, nos por haci nan miho awendia. Esaki ta importante pasobra constantly nos tin researchnan nobo amber cu boso studiantenan ta realisando, no? Precies, precies. Constantemente. Ora nan ta traha hun thesis, nan mester haci algo cu ta innovative. Ban duna un ehempel. How many years, Nigel, did did we have here to finish before we get our bachelor? It depends. So the program is a three years minimum to get your bachelor in sustainable development with this again the specialization bioenvironmental science, technology and engineering and data and informatics. So three years. And then if you want your bachelor you can do it anywhere else. And then you can go do your masters or masters. Or you can also do your masters at the university because you also have a master program which started February this year. So, oh, so you can finish your master's also you can, here? Yes. So it's a new program which we start, started up follow the same three specializations so we can take it the bachelor one step up again to the master yeah. level. You can do it here in Aruba. If you want to if stay, you want. if you want to get your master's, you can do it here. This is very good. Uh, Part time even. Yes. So you combine it with work. That's very nice, The master is catered for the working population, so we find it a way where you can work And there's time where the courses are normally on Fridays and on Saturdays. So you still have time to work and you can come be part of the master program. How many students do we have right now in the system program? So the system program have approximately about 30 students across the three different years. And the master program, we have about five students currently right now. Because the master program is brand new, it's now started. Brand new, like, it starts this year. Yes. Okay, that's nice, very nice. Thank you very much, Nigel. Nigel ta un di esnan ku ta duna les kinan meskos ku Amber i mi ta haya esaki hopi great. E forma ku Universidat di Aruba a trese esaki den otro ku e posibilidat amplio i atrobe ku nos ta bai ta konsentrando mas i mas den e parti di energia sostenibel Nos mester mas di konosementu akinana den e área aki, esaki ta bay bira e next trabou, e next job ku demanda masha haltu na mundu, no na Aruba so shona, pasobra manera mi a bisa e switch akinan, e e e kambio ku ta tumando lugá ta mundial, nos tin ku pensa den energia sostenibel, den energia mas limpi, i akinan bo por hasi awor aki. E bon notisia, No bachelor so, bo masters tambe den cas. Claro, si bo ke bai intercambia, tambe ta posibilidad. Abo tin cu yega aki nacional, pa bo wak e mundo di posibilidad cu tin available pa bo na Universidad di Aruba. Danki na Amber cu Nigel, nan tur dos tremendo cu nan ta splica kico tur nan ta haciendo akinan na Universidad di Aruba. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Sintonisá Telearuba shete or di anochi tur djaranson. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Y nos ta bek cu mas directamente for di Universidad di Aruba caminda mi tin e oportunidad di conversa. Esaki ta hopi interesante. Nos tin un studiante cu a studia aki na universidad pero el a gusta universidad asina hopi cu awe e tambe ta un docente. Y hunto cu ne nos ta bay conversa cu un futuro docente tambe kisas pero e tambe ta studiante. Laga nos wak un rato conoce cu nan. Adamiris, con ta bay? Adamiris awe ta hunto cu nos y nos tin Lisian. Sí. Contento di wak bo. Adamiris laga nos cuminsa cu bo storia. Con cos a cuminsa pa bo aki na na universidad? Wel, ya for di un edad basta yong, sa mi a haci EPE, dus mi tata sa caba cu loke cu mi kier a enfoca mi mes den dje tata ta business. Dor di esei mi no a choose pa bai otro skol, dus mi a choose pa bai tempo ei mi a kuminsá EPE. Anto ora mi a bisa mi mayornan ku mi no kier bai afó ainda, mi ke keda mi pais. Anto mi tin opportunity pa hasi un bachelor ku ta hiba mi den e richting ei uiteindelijk ku mi kier. I esei ora esei mi a kis pa drenta FEF. Kon bin bo no kier a bai afó ainda? Wel, mi ta ta tiki attach ainda y mi ta ta pensa tambe con mi por budgeteer. Ok, y. e gastonan uiteindelijk ku lo mi tin mi mes pa cover despues ku mi kaba di studia. Dus ora mi a overweeg mi di oké, we zitten op hetzelfde niveau, dus mi ta haña e mesun tipo di materianan uiteindelijk. I why not mi por save un tiki mas pa ora mi bai hasi mi master mi tin un tiki mas plaka gesave, dus mi por a combineer traha cierto oranan part time i bin skol pa mi por a spaar tambe. Esei ta hopi interesante, e trahamento part time i kombiná ku skol. Kon esaki a traha pa bo? Wèl, e ta un tiki moeilijk, pasobra e ta un full time opleiding. Dus met andere woorden, e aantal oranan ku bo tin ku invertí den e studie ta manera un trabou di ocho ora. Pero ami ta ta kombiná mi trabounan manera mitar dia djasabra, Mi ta ta traha por ta tres ora anochi of mi ta ta cover shift di hendenan ku ta traha manera djasabra ku djadomingo, pero mi no ta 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 full time. Ok. I unda ku mi ta ta traha semper mi ta ta tin e posibilidat pa tòg hou rekening ku e dianan ku mi tin proyèkt ku mi tin ku keda dus e dia mi no por wòrdu ingeboekt. Dus e ta e ta keda na kada ken pa tin e juiste werkgever pa tòg por, pero e no por ta un trabou unda ku abo tin a lot of responsibility. Exacto. Laga nos conversa un rato cu Lisian. Lisian, abo ta un studiante di di dos aña. Si. Con tur cos a cuminsa pa bo kinan? Wel, te mi por conta di e prome aña. E prome aña ta ta fun, pero yet challenging. Ya. Algo cu mi a echt gusta ta cu bo ta conoce hendenan cu tin e mesun interes cu bo, cu esey ta. Bo sa pusha bo mas dilanti pa leer en so. Anto mi tambe a kies pa keda na Aruba dor ku ya mi ke keda serka di mi mayornan. I tambe ora mi kaba e skol aki, ku ta den dos aña, dos aña i mei, mi mi tin pensa di bai Hulanda. Dus. Bo tin pensa di bai Hulanda. I bo a kies un richting, un richting hopi interesante, ku ta mesun richting ku bo maestra. Yes. E ta bo maestra di skol awor aki? Si, aha. Kiko bo ta kiko bo ta studiando? Konta nos un tiki. Wel, den e FAF faculty bo por kies Accounting and Finance of Marketing. Ami a kies Accounting and Finance. Ora mi tabata den havo, kabando mi no tabata sa precies kiko mi kier a bira, pero mi tabata sa si ku ta algo den accounting, traha den banko, whatsoever. Dus esaki tabata ègt mustra un perfect opportunity pa mi. I mi ta hopi kontento ku mi a hasi e desishon ki di bin FAF. Ok, bo ta bayendo hopi bon y Sí, ami mi gusta. Bo ta bay yega te na e bo cuatro aña di studie? Sí. Anto ora bo yega cuatro aña kico bo ta bo ta bira un bo ta cay como bachelor of Sí, mi ta master? cay como bachelors. Bachelor. Anto despues bo ta bay pensa manera cu bo bisa bo ke bay Hulanda pa bay haci bo master? Sí, correcto. Con bon prepara bo ta bay kico ta e meta final ey bo ta prepara p'e? E ta algo cu cu bo ta mira awor aki diferente cu un aña pasa? Sí. Ya, kompará. Kiko abo lo ke bisa un otro studiante ku ta wak bo awor aki? Ya. E ta e ta shape bo hopi den komo un persona, as in bo time management, kon bo ta leer tur e kos. Esaki kinan bo no por leer un dia prome, sa bo tin di leer dos siman prome. Ya, asina. Mi mi ta comprende su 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 pensamento, mi ta comprende con e ta e ta e ta forma di pensa na e momento aki. E tin ainda den un fase di haci cambionan. Sí, esei ta e proseso ku nan ta mak men hopi, pasobra bo ta sali for di tòg un voortgezet onderwijs i bo ta bai drenta un hbo-instelling, di kual anos komo dosentenan ta wòrdu getrain pa kuminsá di pusha nan na kambia nan mindset komo un future young professional den e área di business economics i business and marketing. Dus e ta un un momento pa nan di Kambio. I tur hende ta verwerk kambio na diferente manera. Tur hende ta verwerk kambio segun ku nan fasenan ta bai. Dus aki nan nos ta shape nan pasobra uiteindelijk ora bo drenta e merkado laboral bo mester ta na e nivel mental, profeshonal ku e juiste informashon i bagashe pa bo por yega drenta e merkado laboral. Dus ora nan ta kuminsá no fase ku e prome aña ainda nos ta. Wanta na man un tiki, pero di dos aña Exacto. nos ta lege los y di tres cu di cuatro aña nos ta expecting cu bo ta stage, cu bo ta afstudeer y you're getting there on your own. Dus e ta e ta un proceso di cambio pa nan y ya e ta materianan cu ta business, bedrijfseconomie, strategic management, bo tini consumer behavior pa e marketeersnan, nos tini externe verslaggeving. Dus e ta materianan toch wel mas heavy di loke bo custumbra cune na onderbouw, pero cu uiteindelijk ta loke cu ta bay shape bo cu e e competenciesnan cu bo mester tini aan het einde, cu bo eindkwalificatienan cu e werkveld ta verwacht di nos. Of si nos bay papia di bo mes como persona, como experiencia, combersando cu Lisian, bo ta mira bo mes Tempo cu abo tabata den e nivel ey. Sí. Y bo ta bo ta comprende exactamente loke ke ta sintiendo. Sí. Esey ta e bunita ora aki den nos team. So nos tin mas ouwe studenten, dus alumnis, y nos ta comprendena perfectamente. Pesey tin bia nos por ta un tiki mas duro e deseo van pasobra mi kier wak bo progress cada aña, but still nos ta pone nos mes bek Den e sapato ei, ora nos a drenta kinana ku ainda bo ta lost, ainda bo no ta sigur di tur kos, anto bo kier tòg tin e connection ku e dosentenan pa bo por bisa jefrou tal kos, of jefrou mi no ta sigur di esaki, of unda mi por bai pa mi haña tal informashon. Te ora ei wetendo nos team nos ta probando ègt di guia e E studiantenan. komunikashon entre abo komo dosente i bo alumnonan, kon esei ta? E ta bon. Ami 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 ta kere ku mi ta purba di ta as open as possible. Si tòg sierto bo tin bo limitenan, ok, komo dosente tòg wèl bo tin limitesnan, pero mi ta kere ku mi studiantenan sa ku mi ta einan pa nan. No solamente Den e vakgebied ku mi ta duna, pero si tin algu otro ku nan mester, anto nan mester un momento pa un hende skucha nan, mi ta kere nan sa ku nan por bati un rato na mi porta Laga mi wak tambe. kiko e alumno mes ta pensa di esei. Sí, esaki mi por ègt agree ku juffrouw Adamiris, paso algu bon di bin kinan den mi point of view ta ku ami komo studiante mi a sera un bon band ku diferente dosentenan Docente. ku mi ta haya konfiansa bai puntra nan algo of por a ku nan di les. I nan ta open pa duna bo e Sí, informashon? sí. Tambe e klas ta mas chikito kompará ku si bo bai Hulanda. Dus bo sa e e lesnan ta hopi interaktief ku e dosentenan. Sí. I esei bo ta haña hopi bon? Sí, sí, ami a gusta. Bo tin un bo tin un bon punto acerca bo alumno. Mester, nos ta competi entre docente, dus mi mester manda keep it going, e energy, pasobra uiteindelijk e energy ta loke cu ta trek e studiante pa keda motiva pa bo les. Ongeacht cu por ta e materia no ta esun di mas dushi, pero bo mester tin e juiste energia pa Pa por nos conclui e recibi nan. conversacion, bo a bira docente despues cu bo a pasa bo cuatro añanan? No, M'a bai studia afó, m'a hasi mi master den Accounting and Control. M'a traha den mi richting di Accounting and Control. M'a end up den banco tambe pa un par di aña. M'a disidí mi ta hasi mi pedagogische opleiding naast mijn werk, anto awoki mi ta docente. E ta un Never trayectoria, ending. yes, never ending learning. No, no, ainda nos ta siñando. Ainda nos ta siñando, hopi bon. Contento di conoce bo, hopi exito cu esey y nos tin un ehempel akinan cu ta dunando bo e e bon vibe laga nos pone asina aki cu nan ta di acuerdo den bo forma di duna les. Danki, danki. Hopi contento. Lisian, bo kier a bisa algo? Ya. Hopi éxito. Danki. Bo ta bisa el dus. Boso ta pone mi on the spot. No, trankilo, trankilo. Bo kier invita hendenan pa universidad? Sí, dus di sigur ku sí. Nos ta e Financieel Economisch Faculteit, pero hou rekening nos tin dos programa, nos tin e programa di Accountancy i nos tin e programa di Marketing and Business. Dus nos tini pa tur e gustonan di cualkier richting cu bo kier doet mee na dje y nos tin cu nos docentenan ta cla pa ricibi bosonan dus bin libremente haci boso informacion y cora cu FEF t'ey stronger than ever nos ta para aki nan pa cada un di nos alumnonan. Fantastico. Hopi danki. Nos ta bay den un break y nos ta bin back cu e siguiente invitado. Pa 60 aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas ku nan dedikashon i ekspertisio, hunto ta forma un tim poderoso ku ta kumpli ku e vishon di presentá eksperiensianan i kontenido di kalidat. Nos profundo gratitut na tur nos empleadonan ku ta hasi muchu mas ku únikamente entretené bo. Hende inkreibel ku a duna forma na e historia di televishon na Aruba. Un saludo na tur ku a konstruí nos pasado, nos presente i ku lo sigui inspirá nos pa futuro ku pashon, talento i inovashon. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa acompaña nos awe bibi directo for Universidad di Aruba. Nos ta asina contento di por trece informacion pa tur e mayornan, vooral esnan cu ta den caba di studia, esnan cu kier sigui nan estudio, cu kier profesionalisa nan mes. E ta importante. Bo sa, mi ta bisa den bida Bo por invertí den hopi kos, pero e kos ku bo por invertí ku hamas lo bo regrèt di dje ta bo diploma, ta bo estudio, pasobra esaki ta bo pasport pa bai tur kaminda. I papiando di esei, na Universidat di Aruba dis pa hopi hende ku kisas ainda no sa, nos akreditashon ta mundial, shonnan. Bo diploma tin mes un balor ku kualker otro diploma rònt mundu. Asta inkluso esnan ta bisa, no, pero Hulanda bo Mes un kos e tashanan igual. Ento p'esei mes awe nos ta kinano pa trese tur informashon valioso ku bo por bini, buska informashon, haya informashon. Semper e portanan di universidat ta habrí pa abo tambe por bin buska informashon. No skucha, no tende di hende. Bin pa bo mes, hasi tur pregunta, hasi bo research. I by the way, spar den e kartera, pasobra esei hopi bes nos ta lubidá, no, ku estudionan di afó tin su. Gastunan kuné i hopi bes nan ta hopi mas haltu ku ora una bes bo ta kinan na Universidat di Aruba bo tuma e desishon di keda den kas i studia den kas. Anto e parti un di e fakultatnan mi ta bisa kere mi ta kere mas bieu kinan di Universidat di Aruba ta e parti di lei. E ta hopi importante pa bo sa ku bo por studia akinan. Muchanan ku ta kaba por ehèmpel un havo, vwo ku bai studia lei, shon nan bo por hasi akinan mes na Universidat di Aruba. Felis mainta danki pa kompaña mi. Danki pa pa invita nos. Nos ta kuminsá ku e dama promé. E ta importante pa sa ku ta hopi aña kaba i Universidat di Aruba a bira konosí pa e parti di estudio di lei. Pero importante tambe sa ku mayornan por bin kinan por hasi atrobe nan chekeo, nan sondeo, wak kiko tur ta tur e benefisio i posibilidatnan, pero nos diploma ta meskos ku tur otro diploma rònt mundu. Sí, korekto. Nos diploma, nos nos fakuldat a bira akreditá Door cu e mes un organisacion cu ta acredita e e opleidingen na Hulanda. Y nos a haña un positieve beoordeling ke men nos nivel ta mes cos igual cu esun na Hulanda. So, ya, e ta duna hopi balor na nos diploma. Y no solamente esey, bo ta spaar den momento di haci e studie lening, no? Pasobra nos tin cu comprende Ku kisas bo yu a bai, abo ta ta kier pa bai, pero bo no sa si e yu di bèrdat ta ta kier a bai studia afó. Anto si e problemanan kontinuá, ke ta haya falta di kas, ke no ta adaptá, e no ta integrá, e ta bin bèk. Pero di e e parti di studielening einanan Ta keda kore e no ta bai stop. E ta, e ta, si, mi yu ta studia na Hulanda awor aki y e pro, prome problema nos a haña ta haña un kamber. E ta increible dificil pa haña un kamber. Nan ta hopi caro. E aña aki e sistema di Hulanda a cambio pa un sistema di basislening y e basislening pa muchanan cu ta biba afo di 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 cas ta haña dos 275 euro mas o menos y e aña aki nan a hiba e bedrag door cu e levensstandaard ta hopi halto na Hulanda so de facto neto nan ta haña mas o menos 440 euro pero pa huur un kamer so ta solamente 400 meimei e 400 te 600 euro kaba pa huur un kamer si bo ta haña un kamer. So hopi studiante mester fia adishonal i e aña aki e gobièrnu di Hulanda a hiba e rente riba e studielening pa ami ta kere tabata mei mei porshento i nan a hiba pa 2 porshento 56 euro rente riba e studielening. So nan studielening ta subi 5 biaha mas halto. E placa no ta yega. E placa no E placa no ta yega. Dus e mayor tin cu bay duna placa adicional, support nan. Y atrobe si bo no a gusta yanan, si e studiante no a adapta e no gusta, e ta bin back. Pero e lening ey bo tin cu paga. Siendo cu akinan na Universidad di Aruba ta mes un estudio e ta. Y ta mes un nivel di estudio e ta. E nivel no ta cambia, no ta baha. Y atrobe bo diploma ta acredita. Si, mi ta papia cu alumno cu ta bin back for di Hulanda, cu a studia 3, 4 aña na Hulanda y nan tin un studieschuld di 30 pa 40 mil euro. E ta euro. E ta tuma tanto aña pa paga e bedrag terug. Y aki na Aruba nos tin un opleiding cu tin hopi diferente posibilidad. Bo ta studia ley aki, pero si bo ta gusta bay wak afo, nos tin e Erasmus Plus programa, so bo por bay manera na Europa, nos tin un contract cu Slovenië, cu Spanje, cu Belgica, Francia, so bo por bay mei Verschillende landen. Si, diferente pais. So bo por bay mei aña afo studia na un universidad manera Francia of België y e puntonan bo ta acumula aya, bo por entrega den programa aki mes. Y desde aña pasa tambe nos tin un Koninkrijksmobiliteitsprogramma kiermen e mesun posibilidad bo tin den e Koninkrijks mes. So bo por bay, pa ehempel, mei aña studia na Corsou of bay mei aña na Hulanda y e puntonan bo ta acumula aya, bo por entrega den programa aki. Y e adicional bo ta haña tambe placa no tur, pero e mayoria na di kosten tambe ta bira paga pa bo. So esey Berdad? un chance hopi. Hopi grandi. Hopi grandi. Dat is heel belangrijk, hè? Goedemorgen. Goedemorgen. Wilt u in het Nederlands doen en Engels? Ik kan allebei. Maakt niks uit. Doe Oké, maar. In het Nederlands. Nee, dat klopt. Er zijn op dit moment heel veel mogelijkheden om ook naar het buitenland te gaan met een beurs. Waardoor het op zich qua kosten heel erg meevalt. Zodat je ook die buitenlandervaring kunt hebben terwijl je hier in Aruba studeert en je diploma krijgt. En wat de kwaliteit van het diploma betreft, op dit moment zijn we ook aan het werken en in Nederland wordt daar een wetsvoorstel voor voorbereid dat ons diploma ook het zogenaamde civiel effect geeft. En dat wil zeggen dat je met ons diploma binnenkort ook in Nederland advocaat kunt worden of in de rechterlijke macht of bij het Openbaar Ministerie kunt werken. En dat laat zien dat onze opleidingen gelijkwaardig zijn aan die in Nederland. Verder is het zo dat wij een aantal gastdocenten hebben. En die gastdocenten die zijn ook allemaal aan Nederlandse universiteiten verbonden. Ook als hoogleraar. Dus wij kunnen voor onze opleiding, voor bepaalde vakken, juist kiezen van de beste mensen in Nederland die het geweldig vinden om hier een bepaald vak te komen geven gedurende een aantal weken. Dus ook dat laat zien dat onze kwaliteit van de opleiding zeker niet onderdoet aan die in Nederland. En het grote voordeel is natuurlijk dat je hier een vrij kleine universiteit hebt, dus dat er veel meer persoonlijke aandacht is. Je krijgt les soms van een professor terwijl je in een groepje van 15 mensen zit. Terwijl je in Nederland zit je in een collegezaal met 400, 500 mensen soms. Dus het is veel persoonlijker en dat draagt ook bij aan de kwaliteit. En de resultaat ook. Dat Correct. Pero mi ke gradisí boso na nos tempo ta kòrtiku, pero hartelijk bedankt. I e ta hopi importante loke loke meneer a menshoná. Akinan e e trato persoonlijk, bo ta un grupo chikitu, no grandi, ke men bo ta haya mas atenshon, bo ta haya mas ayudo, tur kaminda bo ta haya ayudo, pero mas. Anto e resultado e ora, e porcentahe di esnan ku ta terminé ta kab'é, ta mas haltu tambe. P'esei, shownan pasa kinanan. Buska informashon pa abo tambe por bin studia akinan. Hopi danki na bosonan. Aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa abo akinan for di Universidad di Aruba. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y di buelta nos ta kinan bek na Universidad di Aruba, anto ta interesante paso hopi ta puntra mi, Xiomara, pero ta bay tin open dag? Ta bay tin open house? Nos por bini? Con por laga? Anto e ta mas cerca di loke bo ta pensa paso ya ta otro siman. Feliz mainta, danki pa acompaña mi. Danki, si open house ta otro siman caba dia dos di november. Di seis or di atardi pa nuebe or di anochi nos lo tin information booth pafó, ke men si bo no por drenta paden pa e senshonnan ku nos tin, bo por bai nos open boothnan pafó, nos tin tur nos fakulteinan ku lo tei, nan lo duna bo informashon ku bo mester. Nos tin un seshon di Aruba Lening, ke men inda bo no sa kon pa apliká òf ki proseso ta, nos tin esei. Un seshon chikito tambe di esei i nos tin dos seshon di nos fakulteinan unda ku no ta bai dip den e topiko kon bo ta apliká, ki ta e proseso, ki bo por haya na nan. I nan mes ta yuda bo ora, ta bai mas fácil e proceso tambe, no? Pasobra hopi bes bo mester hopi papel, bo mester hopi cos, pero si bo tin un hende pa guia bo, nan ta bisa bo unda pa bai, ke pa busca, y awor bo ta bin prepara caba y bo decision tambe. Y e parti importante di e studie lening maya great pasobra bo tin un idea tambe cuanto esaki ta sali bo. Sí, corecto. Ora ey no unico bo ta haya informacion, pero bo ta haya informacion di un studiante, so nos tin studiante tambe di ey, ke men si bo no ta confortabel papia cu e maestro, Bo papia ku e studiante mas un vibe mas chill bo lo bisa ku un mucha di colegio ku ta biniendo lo ta mas mas Identifica su willing. mes ku un un Sí. studiante ku ta plus o menos su mesun edat. Sí, korekto. Anto nos tin un studiante tambe ku e tabata den duda si bai afó òf keda kinan. Pero el a tuma desishon di keda kinan. Kon e felis mainta. Ku por sierto ta e prinses di Ivan. Bon dia, bon dia. Sí, ami ta ta un hende ku semper ta duda, dus mi ta ta pensa manera ok, keda na Aruba òf bai afó. I mi a disidí di keda na Aruba, anto atrobe mi ta ta den e duda di bai afi, ku ta e foundation year, òf mi bai di bia pa mi bachelors di International Tourism. I semper mi a bisa ku mi kier a bai den richting di hospitality. Anto mi a bisa mihó mi kita e duda ei i di bai di biaha p'e. Anto mi no ta bai e afi. Sí, mi no ta bai. Pasobra e afi ta bon pa si bo no sa ki bo ke hasi. Anto ora m'a bin pa hasi e bachelor di International Tourism i e ta bayendo hopi bon. Mi ta hopi happy di e choice ku m'a hasi. So mi ta hañando asina hopi experiencia den mi no tin ni tres luna full i mi por konta hopi kos kaba ku m'a hasi. I no ta solamente den klas nos ta, bo ta haña oportunidat pa bai den field tambe. Manera ora aki nos ta hasiendo un research ku Bo tin ku bai diferente sitio di turístiko, anto duna nan un survey ku nan por yena, splika nan eksperensia di kon nan ta haña e lugá. Anto mi ta haña asina nice pasobra mi ta haña e oportunidat pa Di contacto otro hende tambe y ya ami ami ta hopi happy. Bo decision tabata esun miho pa bo pasobra bo ta na cas tambe bo no mester pasa dole cabes manera nos a menciona di haya un camber e camber no ta hopi caro bo ta bay wak e placa no ta yega bo tin bay yama mama cu papa ban manda placa pa mi ken tur e dole cabes ke aba spare y atrobe bo sa tambe kico bo tin na final ora bo caba bo haci bo bachelor bo sa caba kico bo tin pa paga bek. I bo sa ku esei ta bai kosta asina hopi tempu. Ke men abo lo konsehá otro studiantenan, Just go for it. Go for it. No tene miedu, paso tin ora miedu por pone bo pèrdè bon oportunidat. Dus mi ta haña ku bo mester dis go for it i si no ta pa bo e no ta fin di mundu, bo ta bo ta wak un otro kos ku ta bon pa bo. I esei ta e kos, no tin asina hopi posibilidat na Universidat di Aruba Ku te awe mi ta hende bisa mi ta lei so, mi ta bisa no, lei ta esun mas bieu, fakultat mas bieu. Pero wak un rato pasá ku nos a papia asta ku system, un un mi ta bisa un fakultat nobo, awor ke bo por hasi asta bo masters kinan, ku ta lokual ku eigenlijk demanda mundial ta bin pa tur esakinan. I esaki ta lokual ku nos mismo skol di industria turistiko e demanda ta halto. Ke men esaki lo ta e trabounan di futuro ku nos mester profeshonalnan manera abo tambe. Sí, danki. I atrobe e invitashon, boso tin boso social media ta aktivo pa hende wak un bes mas si nan subi riba e orario kiko tur nan por bini hasi? Sí, nan por check nos Facebook, nos Instagram i nos riba TikTok pa e generashon tin mas yong. Nos ta bai kuminsa post informashon di open house Djabièrnè wak nan, so wak nan un conference going on, pero nos a cuminsa post, nos ta riba radio tambe, ke men mayan si nan tune in na Cool FM, nan por cuminsa tende un tiki informacion mas di Open House. Hopi danki na bosonan y succes un bes mas, pasobra esaki ta bo futuro y ami ta bisa nunca ta laat pa studia tampoco, so kinan nos tin hendenan di age nan hopi halto, dus edad un tiki mas halto y nan ta logra y nan ta termine, si nan ta abo tambe ta mas cu bon bini akinan na Universidad di Aruba. Así es. Pa awe esaki tabata tur, kuida e kurpa, kuida e mente i kuida e pensamentunan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Konektá ku nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube i bisa nos kiko bo ta gusta i kiko abo kier wak. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta. Di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Nos yega na parti final di otro edicion di Nos Mainta Bibo directo aki na Universidad caminda nos ta duna amplio informacion pa bo, especialmente duna bo yu pa asina kinan por sigui studia kinan. Sí, Ivan ta hopi emociona pasobra Princesa papia un rato pasa y atrobe un tremendo choice cu bo ta haci ora bo bin kinana. Nos a scucha cuanto placa bo ta spaar Ivan y e dolor cabeza hoy en dia di bay studia afo vooral e parti Hulanda pasobra otro paisnan no tin e dolor cabeza ki pero vooral e parti vivienda ta un rol hopi importante y bo ta scucha con e prijsnan tambe pa huurkamer ta mas halto di loke ta e placa cu bo ta haya e placa yega el a caba antes si a bay na kamber so sin ke e studiante haci uso di djele pa come pa transport pa meble pa bo tin un cama pa bo tin un Exactly kashi anto tur e conan ki ta costa hopi placa shona. Siendo cu den cas na Universidad di Aruba mes bo por haci bo studio y acredita. Cu esaki nos ta desea bo un dushi dia verder. Sigui den sintonia hunto cu nos y nos ta invita bo pa join nos awenochi tin repeticion maña mainta nuebe ora atrobe. Tur cos bon, cuida curpa y ta haciendo calor, cuida curpa.